Здравствуйте, дорогие участники нашей конференции «Духовное наследие Ксенофонта Дмитриевича Уткина, ученого, поэта, музееведа». Опубликованные им труды являются исследованием о неприходящих духовных ценностях якутского народа. Мы будем говорить об уникальной личности, о его деятельности, трудах. Это большой и важный этап в сохранении и пропаганде великого духовного наследия якутского народа. Она настолько разнообразна и масштабна. И мы сейчас передаем слово Варваре Борисовне Окороковой, ведущему ученому-исследователю Якутии в области литературы, профессору Института языков и культуры народов Севера СВФУ имени Максима Кировича Амосова. Пожалуйста, Варвара Борисовна. Добрый день. Я уже успела получить замечание, потому что, оказывается, говорить нужно на русском языке, потому что аудитория у нас сегодня, аудитория слушателей и участников очень широкая. И говорим мы сегодня об одном из величайших сыновей нашей Якутии. Не слышно, да? Слышно? Ага. А Ксенофонте Дмитриевич Уткин Нигюльген. Ну, Ксенофонт Дмитриевич Уткин был, конечно, высоко эрудированный и, конечно, многосторонне талантливый человек. Я с ним была знакома с молодости. Он тогда был директором крупного музея, районного музея в Нюрбе, театроведом, литературным критиком, руководителем литературного объединения Ньурба уоттара и, конечно, с организатором всех культурных мероприятий района. Но он, одним словом, был звездой Нюрбинского района и аккумулятором всей этой энергии. Да? А на вид он был человеком маленьким таким, сухопарым и как бы болезненного вида. Ну, об этом очень многие говорят. Но внутри у него такой горел мощный огонь. И у него была очень такая мощная энергия. И он вообще как бы работал, не покладая рук. И как это восточной поговорке говорят, сосуд ни при чем, а в нем лишь бы горел огонь, да? И вот таким человеком был наш Ксенофонт Дмитриевич. Ну, он тогда еще в Нюрбе занимался наукой, исследовал историю появления железа и этих мастеров кузнечного дела, да, и в начале 90-х годов он переехал в Якутск. И за 25 лет он успел сделать очень многое. Под 60 лет он уже защитил кандидатскую диссертацию как историк, а через несколько лет уже докторскую диссертацию по философии. Это тогда тоже был очень такой неординарный случай в научной сфере, да, такого успеха еще никто не делал на научной сфере. И Ксенофонт Дмитриевич стал культурологом, этнографом, историком, философом, литературоведом, известным человеком всей нашей республики. И он был членом четырех российских международных академий. Об этом он сам рассказывал, что он ездил сам в эти города со всеми своими книгами и как бы защищался, докладывал, и его с радостью принимали в эти академии. Так он был неуемным, энергичным человеком. Да? И он автор более 70 книг, и он выпустил свое полное собрание сочинений в 16 томах в издательстве «Бичик». Это тоже очень большое достижение. И я всегда удивлялась и ему говорила, ну, Кто о вас напишет монографию, охватив все виды вашей деятельности? И он тогда уверенно заявлял, говорил, это сделают мои ученики. И это его ученики Марк Николаевич Егоров, Кюнней Гагарина, Марина Спиридонова. Конечно, они могут создать коллективную монографию о своем учителе. Он в это очень твердо верил и очень восхищался своими учениками. Он очень хорошо любил работать со студентами, да? Был, как говорится, большим педагогом, и не просто педагогом, а этнопедагогом. Мы с ним были в основном знакомы на литературном поприще, потому что были членами Союза писателей Республики Саха. И он был очень известным литературным критиком и написал литературоведческие монографии по творчеству Рафаэля Богатайского, Семена Руфова, вот таких крупных маститых народных якутских писателей. И, как мы знаем, Семен Руфов был теоретиком перевода и теоретиком стиха. Он, как сам рассказывал, с седьмого класса изучал теорию стиха. Да? И чтобы охватить такого человека, конечно, Ксенофонту Дмитриевичу пришлось, конечно, очень многое изучать. Поэтому люди о нем вспоминали так. Он еще это, ну, работал на даче прямо с раннего с утра до позднего вечера и был похож, говорят, на муравья, который тащил огромный такой тюк, да, то есть он со своими книгами ездил в город и из города на дачу, с дачи в город, да, и так, работая, он, конечно, написал эти свои монографии, которыми пользуются наши студенты и, ну, литераторы, писатели. Также, конечно же, Ксеноф... Уткин Ксенофонт Дмитриевич был известен как поэт. И начал он свою поэзию создавать в начале 70-х годов. И его ранние стихи, конечно, не отличались от творчества поэтов того времени, советского периода, и не выходили за рамки канонов социалистического реализма. Конечно, восхваляла советская жизнь, да, и, конечно, он сам был недоволен своей поэзией и сам рассказывал, что несколько раз отрекался от поэтического творчества. Но на рубеже 20 и 21 веков его посетило такое бурное творческое вдохновение. И он написал несколько книг, вышли его книги стихов. Как и ученый, изучивший философию народов Востока и Запада, в поэзии он увлекся удивительными жанрами литератур Средней Азии и Востока, и Японии, и пришел к философской лирике, создав свои стихотворения в форме рубаи и хокку. Кандидат наук, доцент Татьяна Ниловна Васильева, специалист по твердым формам стиха литературы народов Востока, исследовала творчество якутских поэтов, писавших в форме, например, рубаи, газели, хокку, танков, сонетов и так далее. Да? И насколько же соответствуют канонам такой формы произведения наших якутских писателей? Конечно, это очень трудный вопрос. Именно поэтому, наверное, Рафаэль Богатайский сказал, что такие стихи наших поэтов похожи на якутскую женщину, нарядившуюся в японское кимоно. Да? Ксенофонт Дмитриевич в последнее время создал новый вид короткого стиха, основанных на традициях якутского фольклора, а именно пословиц и поговорок. Он говорил, что якутский народ создал удивительно меткие афоризмы силой своего слога и мудрости. И он писал, поэты – Это посланники неба и земли. Их культурный космос в личностном воображении, так и в плане художественного творчества необычайно широк и всеобъемлющ. Ну, вот как он философ и поэт, да, преклонялся трем видам проявления вечного. Это кэрэ кэрэмэс, как он говорит, наилучшее прекрасное, өй өй өркөн, великий разум, санаа үтүө, творящее добро. Да? И выступая как учитель, он создал свои стихи и посвятил свою поэзию молодым людям, молодежи, то есть. Да? И вот он писал: «Туппуккун хамнатыма, өйгүн сайҕаама. Утумҥун уһат, ситимҥин ситэр. Ааккын алдьатыма, олоххун огдолотума». То есть в форме якутских пословиц и поговорок, конечно, так же, как и восточные стихи, они назидательны и дидактичны. И вот, например, в таких стихах, как «Женщина ногами, мужчина мышцами, ноги длиннее, мышцы все короче», да, он осуждает современные критерии оценки человека и показывает, и призывает обращаться к народной мудрости олонхо, где давались настоящие идеалы якутских женщин и мужчин. Да? Ну, такие вечные идеалы якутского народа должны работать и в современное время. Но, конечно же, у современной молодежи также свои критерии, свои идеалы. Но надо, конечно, и учиться у поэтов, у мудрости народной. Ну, в прозе Ксенофонт Дмитриевич Уткин написал философское эссе «Анал». Это предназначение человека в жизни. На примере собственной судьбы он показывает, как силой характера и стремлением к воплощению своей мечты можно добиться всего. Да? Ну, он рассказывает, как он, конечно, был болезненным мальчиком, таким маленьким. И, конечно, его многие обижали и не верили в его будущее. Но он, как мы знаем, достиг всего, чего он хотел. Да? И Ксенофонт Дмитриевич Уткин своей научной, литературной деятельностью создал свое учение, свое философское учение. И старался это учение привить молодежи, работая в университете, сельскохозяйственной академии. Да? Дружил с очень многими молодыми людьми. В этом плане он всегда выступал для нас примером. И он был сам таким, ну, не то что любознательным, а вообще все умеющим человеком. Например, он пел, сам пел, сам читал стихи, танцевал и играл на музыкальных инструментах. То есть он поддерживал вот это все культурные мероприятия нашего института. И, конечно, его учение – это о жизни, о вечной связи человека с миром, космосом, чтобы современная молодежь познала законы выживания на Земле и не только был сам счастливым, но и служил своему родному народу. Спасибо за внимание. У меня все. За такой обстоятельный интересный доклад. В своей работе мы руководствуем вашими работами. Спасибо вам большое за ваш большой труд. Предоставляем слово Борису Борисовичу Борисову, заведующему отделом по научно-исследовательской работе Нюрбинского музея дружбы народов имени Уткина. Надо сказать, что Ксенофонт Дмитриевич в обоих работах делает глубокий анализ эпосов, религий разных народов, сопоставляя, отмечая сходство мировоззрения, миропонимания. Горячо пропагандировал идею дружбы, единения и братства народов, понимая, как важен взаимообмен мыслями, идеями, знаниями. И в литературе это очень важно. И у нас существует проект «Дружба литератур, дружба народов», продолжая славная традиция, заложенная народными писателями братьями Даниловыми. И Ксенофонт Дмитриевич был инициатором, одним из создателей трех уникальных музеев Якутии. Музея дружбы народов, музея Хамусов, народа мира и музея меценатства имени Егорова. Итак, слово Борису Борисовичу Борисову. Пожалуйста. Здравствуйте. Үтүө күнүнэн буоллун. Ксенофонт Дмитриевич диэн үйэҕэ биирдэ төрөөн ааһар киһи буоллаҕа дии. Кини оҥорбутун айбытын холобур көрдөххө киһи сөҕөр. Үрдээх элбэҕи айан тутан хаалларбыта. Онтон биллэн турар Ньурбаҕа үлэлиир-хамныыр кэмнэригэр хаамай этэргэ дылы бэйэтэ оҕом кэлиэтэ диэн ааттыыр тэрилтэтэ музейа буоллаҕа дии. Ата кини Ньурба музейын 1974 сыллаахха тэрийбитэ. Икки сыл курдук бэлэмнээн. Онно бу музей буоллаҕына наар биллэрин курдук отто эргэйигин соҕус дьиэлэргэ үлэлээн кэлбитэ. Ол эрэн кини бэйэтин кэмигэр ити тоҕуһуон сыллаахха туох оҥотторбут эбит. Проект музей проегын таһаабынап диэн республиканы үтүөлээх архитекторы эмиэ биир дойдулаахпытыгар акаастаан макетын оҥотторо таас дьиэ тутуллуохтаабыт билиҥҥи ырдыка турар сирин утары гынан баран онно Советский Союз били хуллан хайаан сэргэлы ол олоххо киирбэтэҕэ гынан баран бу учууталбыт Ксенофонт Дмитриевич ырахан аата 2019 сылга диэххэ олоххо киирбитэ. Ол курдук оройуон дьаһалтата урукку Галина завод таас дьиэтин атыылаһан онно биһиги киирэммит олунньуга киирэбит 2019 сылга кулун тутарга экспозициятын оҥорооһун аҕаланар. Онно 2020 сыл балаҕан ыйыгар арыйабыт хаҥ экспозицияны. Быһырдаах кылгас кэм диэн этиэххэ наада музей практикатыгар. Онно биллэн турар, биһиги бу хаҥ экспозицияны оҥорорбутугар Ксенофонт Дмитриевич оҥорбут тематика экспозиционный былааныгар тирэҕирбиппит. Биллэн турар, ол төһүү күүс буолбута. Онно, онно тирэҕирэн, ону билһаҥа технологиянан эбэн, тупсаран диэххэ, көрөөччүлэргэ били ордук тиийимтиэ гынан диэххэ дуу, араас араҥалары барытын хабан оннук музейы оҥорон туруор онтон билигин ааммыт тэлэччи этэргэ арыллан турар көрөөччүлэргэ. Билет презентацияны холбугут. Презентацию можно? Или я сам включаю? Да, холбунда. Организаторы Организатор эрэ холбуур кыахтааҕа буолуо. Эйигин соо организатор кыныхтарын наада бэт. Кэпсэтиигэ бэр холбуу холбуу Да, это вот туга тас көстүүбүт. Алгыларын Дальше. Ата бу биллэн турар экспозиция бу учууталбыт музейбыт төрүттээччи истиэндэтиттэн хааланар. Ити көрө курдук ити бүүһэ турар. Бу бүүс буоллаҕына кини тыыннааҕар оҥоһуллубута. Биһиги үлэһиппит Петров Василий Николаевич культура туйгуна үлүтүөрдээх талааннаах үлэһиттээхпит кини оҥорбута. Аны бу бүүс оттон дьон наһаа эргиир ровно майгындаппыт диэн. Бу стендаҕа биллэн турар биһиги Ксенофонт Дмитриевич олоҕун айар үлэтин кэпсиибит. Онно ити кытыытыгар буола көрөҕүт. Ити кини элбэх били үөрэнээччилэрдээх. Ксенофонт Дмитриевич учууталбыт диир киһи элбэх. Олортон буоллаҕына холобур кини куоракка көһөн барбытыгар кини эстафетаны тутан хаалбыт Айталина Афанасьевна Захарова. Онтон кинигаттан Анна Андреевна Туманова, онтон мин эмиэ кэккэ сылларга директордаабытым. Инньэ гынан биһиги үһүөн кини үөрэнээччилэрэ бу музейы эмиэ халайан, билигин Анна Андреевна бу музейы үрдээх ситиһиилээхтик халайа сылдьар. Дальше. Ата бу презентация уһун соҕус, ону сорохторун түргэн соҕустук ааһыахпыт дии. Бу аһыллыыбыт, ол курдук балаҕан ыйын балта күнүгэр аһыллыыппыт. Бу алгыс кэмэ. Дальше. Бу лентаны быһа турар, биллэн турар бу музей аһыллыытыгар биһиги оройуоммут салалтата сүрдээх улахан көҥөлөөх баһылыкпыт Алексей Михайлович Иннокентьев быһаччы көмөтүнэн бу алмаас көрүллэр хаччытынан бэриллибитэ. Бу буоллаҕына мэттэхпинэ хаҕыртаҕат баһаалыста. Бу оттон бу ханна бардылар. Бу урукку музейбыт урукку музейбыт көрөгө курдук. Бу дьиэҕэ үрдээҕэр үлэлээппит отучча сыл. Ити аллараа буоллаҕына баай тиит көстөр. Ити ол музейбит даҕаны оройуоммута символунан буолар. Дьиҥнээхтик үүнэн турбут мас. Ол буолла бур хоһуулларан ото кинини үйэтитээри Ксенофонт Дмитриевичтаах бу экспозиция кэллэрин турарбыттара. Билигин даҕаны ото билигин бу бу туох мас баай тиит эмиэ биһи экспозициябытыгар киин сиргэ турар. Алгы. Аты биллэн турар музейга экспозицияны оҥорууга барыта биһиги дизайны дизайнеры кытыннарбыппыт. Онтон биһи республикабытыгар музейнай дизайнер диэн хоҕотох бу Елена Каган бар. Бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх. Үрдээх билиилээх, көрүүлээх онно олох дьарыгалы музей дьыалатыгар бэриниилээх баҕайы дизайнер иннэ гынан күндэри күнүстэри утуйбакка да диэбит курдук бу кылгас кэм иһигэр бу дизайн оҥорон бу экспозицияны олоххо киллэрдэхпит дии. Онно Елена Олеговна өҥөтө үрдээх улахан. Ол иннигэр биллэн турар улахан кэпсэтиилэр били нууччаларга мозговая атака ыытыллыбыта. Ол курдук бу холобур Россия моя история сотрудниктара кэлэн бэйэ эмиэ көмө ньыма буолбуттара бастаан хаҕалларыгар элбэх били идеялары этэн хас биирдии били экспозицияҕа залга ключевой били түгэннэрдээх буолуохтаах тимэх түгэннэр баар буолуохтаахтар ол тимэх түгэннэри ырытыһыыга бу ырыта олоробут алгыы дьото манна бэҕэ көрөөт бахааска барда көстөр бу баай тииппитин ото туруора сылдьабыт Алгыы. Бу маннаттан эмиэ ити хакабалаҕынан экспедицията көстөр. Бу урукку экспедиция эмиэ баар этэ. Онтубутун хаҥардын тупсаран. Оҥорбуппут. Алгыы. Аата бу бастаан биллэн турар манна аан бастаан тылбыппытыгар бу дьиэ ардах хотон хайаан үрдүттэн били уу таммалаан бараһа кырыы турар этэ оппуохатай ол иһин өрөмүөн үлэтэ дьэ күүстээх барбыта. Манна көрөҕүт до после диэн маннык этэ били маннык диэн. Бу манна биһи элбэх прожектордарын туттууппут. Били направленный свет диэн ол аата. Били туһаламмыт уотунан сырдатаммыт биһи көрдөрөбүт. Билиҥ оттон музейдарга, современный музейдарга били экспозицияны көрдөрүү, нууччалыы подача экспозиции да, били уотунан күөһүнэн, онно бу хас биирдии залга киирдэххэ тыастаах уустаах бу темаҕа сөп түбэһэн холобур бу сэрии залын көрөҕүт. Манна киирдэххэ бастаан Левитан хаҥарар иһиллэр, онтон Молотов хаҥарар иһиллэр, итинник барыта онтон кыайыы кэлбитин туһунан кыайыы оһуохайа игин барыта итинник бу көрөөччүнү киириэҕиттэн тахсыар дылы кинини бу уһугурдук арыаллыыр бу дорхоо дьаһалгы буола космонавтика хоһо Это космонавтиканы биһиги тоҕоттору бу диэтэххэ Ньурбаттан төрүт космоһы кытта сибээстээх дьонно элбэх. Ол туһунан биһи элбэхтэ хайаабыппыт, көрдөрбүппүт. Холобур, Ксенофонтович тэрийбит ити тэрийсибит хомус музейын кытта эмиэ выставка оҥорон турабыт. Бу Ньурбалар космонавтикаҕа сабыды туохтара диэн, кылааттара диэн теманна. Чаһылгы. Бу туохпут көстөр, көрдүүрбүт диэххэ дуу. Бу манна буоллаҕына биһиги оройуоммут отрасльлара биллэн турар культураны ити бөдөҥ халааларбытын көрдөрөбүт. Культураны, медицина, учуонайбыт, учуонайдарбытын Ньурба улууһуттан үрдээх элбэх учуонай бар. Киэн туттааттыбыт, үһүстэн тахха учуонайдаахпыт диэн этэбит. Онно манна биллэн турар үөрэхтээһин иҥин барыта көстөр. Алгы. Алгы барыахха. Так, биллэн турар биһи музейбыт сүрүн хайысхата кыраайы үөрэтэ үөрэтии диэн. Ол иһин оттон хас биирдии кыраайы үөрэтэр музейга курдук түҥ былыргы кэмтэн хаҕылыыбыт. Ол курдук мааман Нарыты мамонтовая фауна диэн аатырар кыыллар уҥуохтара, аны ити пещераҕа киирэр курдук, урукку экспедиция маннык этэ. Пещераҕа киирэр курдук, онно бу биһээҥи технологиянан ити киирээтэ кытта пещерный ойуулар тиллэн кэлэллэр. Ити көрөгө курдук көстөр ити мааман дьоннор эккирэтэ сылдьаллара, бултуу сылдьаллара, аны итинник барыта итинник проекциянан көстөр. Алгоритка. Дьэ бу баай тиийбит бу кэллэ. Онно ити көрө витриналар бу барыта дизайнерскайдар. Бу маннык витрина хайда музейга суох. Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн диэххэ. Ол курдук бу витриналарга буоллаҕына киһи ити дьөлөҕөстөрүнэн тутан били экспонат муляжтары тутан көрүнһэ. Онно итиннэ чуолканнар баалар голлуу курдук. Ол голлуугунан эмиэ көрөҥҥүн араас хартыынкалары көрүөххүн һээп. Онно ити көрөгө курдук барыта зоналар. Олор баай тииппит фотозона курдук эмиэ туһаныахха һээп. Итиннэ олорон хайаан алгыарыкка. Бу оллаан театрбыт экспонаппыт бу түөрт аттаах көмүү. Манна бу Ньурбаттан Чапандаттан көстүбүтэ. Онно Кытай холкото халааты булан тураллар. Аатырбыт археолог Уйбаан Василий Константинов хаспыта. Бу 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 көмүүнү отто биһиги били хака материальнай культуратын быһыытынан көрдөрөн кэпсиибит. Түөрт аттаах көмүү хака иһигэр көстө илик. Алгыы. Бу халааппытыгар итинник араас бу халаат буолла үрдээн тирэһини кини дракон ойуулардаах. Онно булан бу дракон ойууларын улаатыннаран көрдөрөбүт. Онно буолла проекциянан эмиэ ити оһуоруйун көрдөрөбүт. Ото кэлин бу идеяттан аккаастанныбыт. Тоҕо диэтэххэ ити былыргы материалга этэргэлы наһаа дьайыһыахтаах диэн. Оттон улахан буорту тоһоххунан баран иһин биир онтон туттунубут биһи чаһылгы. Аата бу хака материальнай культуратын көрдөрүүгэ биир улахан залбыт ананан турар. Манната киирээтэ кытта бу киирээтэ кытта баат кистиир аҥара атын кистээн көстөр киһини. Онно көрө курдук буолла ураһа. Ураһаҕа ити араас туос иһиттэрбит эгин көстөллөр. Салгыы Манна онто ити балаҕан хака традиционный диэтэ. Бу балаҕаннарбыты балаҕаммыты араас тэрээһиннэри ыытабыт, видеолар устабыт. Алгы. Алгы уарыкка. Бу буоллаҕа эмиэ эмиэ ол залбытыгар сылдьабыт бу. Ол залбытын укаһара бардык. Так, бу эсэбии залга көтөн кэллибит. Ол курдук буоллаҕына ук буту аны туохха кэлэн хааллыбыт. Аҕа дойду сэриитэ. Презентациябыт ыстаҥалыы турар быһыылаах. Сэрии залыгар биллэн турар биһиги бэтэлэннэрбитин, фроҥҥа кинилэр хайдах сэлиилэспиттэрин, маны таһынан тыылга тыылы эмиэ көрдөрөбүт. Манна үрдээн тирэһин экспонаттар эмиэ бааллар. Ол курдук Берлиҥҥа Берлини штурмалааһыҥҥа сылдьыбыт холуу карта бар. Наумов Гурий Васильевич кэнэ. Маны таһынан тутан Советского геройдара Николай Иванович Николай Петрович Кудряшов тус маллара, медаллара бааллар. Онно манна элбэх материал баар. Манна онно кэлин бу холобур хойут киирбит 369 тиин кутуругунан тигиллибит хуоркан баар бэһэлииһэҕинэ. Итинник. Алгыарыкка. Бу буоллаҕына Рейхстаг истиэнэтигэр биһи биир дойдулаахпыт Донской Феодосий Семенович хоруйбута итинник эмиэ проекция нөҥүө көстөр. Салгыы. Бу буоллаҕына тылга анаммыт экспозициябыт көстөр. Итиннэ ол капсула времени диэн турар. Бу буоллаҕына кыайыы ити туох сылыгар сүүс сылыгар арыллыахтаах бу капсула. Кыайыы 75 сылыгар ууруллубута. Дьэ, бу хас төрдүмэ сылга арыйыахтаахпыт. Алгы. Аны ити көрдүгүт, ити хас биирдии залга итинник туохтар бааллар, информационнай остуоллар. Ити остуолларга буоллаа киһи экспозицияга көрбөтөх, баппатах материаллары, араас докуменнары, хаартыскалары бэйэтэ билсиэн сөп. Итиннэ баттаталаан. Итиннэ үчүгэйдэн киһи төһө баа материалы угуон сөп. Онно киһи бириэмэлээх киһи төһө баайтынна турар наадалаах материалы көрүөн хайыан сөп, туһаныан сөп. Буоллаҕа Макинская экспедиция зала. Атын биллэрин курдук Макинская экспедиция Ньурбаҕа үрдээҕэр сылларга үлэлээбитэ. Онно Саха сирин алмааһа барыта бу Ньурбаҕа базаланан олорон арыйбыттара. Саха сирин хаамый бөдөҥ ити трубкаларын мииннэйи, айхалы, удачнайы барытын Анаабыры Инньэ гынан онно манна биллэн турар биһи накыыммытын көрдөрөбүт. Бу биллэрин курдук оттон Ньурба накыыныгар алмаас хостонор. Ол кэмтэн ыла биһи аты промышленный улус буолабыт буоллаҕа дии. Алгы. Отон баарын кэпсээбит бу космонавтикам залы. Ти ортотугар буолла ити туохтар хаталлар пуфиктар. Тинне оҕолор киирэннэр баһытан хайаан. Бу экспозиция буолла маннык хаалыныытыгар олоро иһирдэр бааллар. Ортотун диэки олорор игин иһир хоҕул. Бу экспозиция бүтүүтүн диэки бааллар. Олорор, ытар иһирдэр. Тоҕо киһи били туох диэн экспозиция хаалыныытын бүтүһэгэр кэлэн халайар диэн. Ол халайарыгар олорор ытандаан хынньанан хэптиннэх диэн ханааттан итинник оҥоһуллубут. Алгы. Бу манна бу залга буолла биһаттан авиацияны көрдөрөбүт. Онно ити спортсменнарбытын көрдөрөбүт. Ити үөһэ элбэх баҕайы спортсмен спортсменнар туохтара инвентардара ыйанан турар. Бу буоллаҕына Млечный путь диэн ити космонавтиканы эмиэ кэрэһэлиир. Ити орон ыйанан турар. Ити невесомость космос невесомоһа көстөр. Оромно ити космонавтика аналлаах стендиттэн хаалынан барар. Онно ити спорт аналлаах ити экраннарга тиийэр. Салгыы. Бу буоллаҕына аны хас биирдии музейга иһин биир маннык туора проектаах буолуохтаах. Билиҥҥи музейга холобур биһиэхэ куйуур диэн VR оонньуулаахпыт. Бу экспозициябытын оҥотторорбут оҥорторбут эрэ мэһэк оҥотторбуппут Дьокуускай куоракка IT-паркаҕа эдэр уолаттар. Аты манна тоһоҕолоон эттэххэ бу музейбытын оҥорууга барыта саха эдэр уолаттара кыттыбыттара. Оҕолоро, ыччаттара. Биһи маҥнай буолла оҥорторорбутугар соҕуруу игин оҥотторуохха диэн санаалар бааллар этэ бастаан. Москваларга, Санкт-Петербурдарга ынтахха сылдьыппыт. Мол дьоннор бу хадда ыарыылар чэпчииллэрин курдук этэ, сыаналар да бэт этэ. Ол иһин бу бэйэбит оҕолорбутун булбуппут кинилэртэн туох да итэҕэ суох. Холобур, биллэн турар, быдан чэпчэки сыанаҕанна аха иһэр олорон буоланнар хаһан баара кэлэн туора сыыһа буоллаҕына көннөрөн инньэ гынан бу барытын этэргэ дылы аха иһэригэр чахчы IT баһайдыбыт сирэ диэн киһи итэҕэйэр холобур мантан. Бу VR диэн куйуур оонньуу ити VR кэтэн чахчы бэйэҥ куйуурдаан көрөҕүн. Барытын ити туоххун угаан били ойбону тэһээн алларан туоххун оргутан барытын итини балыктыыгын. Бу холобур маннык оонньуу ханна да суох. Бу авторскай оонньуу буолар эбит. Дьаһалгы. Онно биллэн турар музейга төһүрдээх элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Бу пандемия иннигэр наһаа үчүгэйдик дьэ үлэлээн сиппит. Аты пандемия буолан эмиэ хабыллан ыла-ыла биир үлэбитин быспакка үлэлиибит. Ол курдук оттон музейный уроктары ыыталыыбыт. Бу холобур уҥа өттүгэр традиции русского чаепития диэн уруок урукпут түгэнэ көстөр. Аны ити мастер-класстар алгы. Пандемия буолбутар биллэн турар зумунан зум уроктары ыытабыт араас алгы. Мастер-класстар оҥотторобут. Биһи маннаттан сотрудниктаахпыт, сүрдээх бу таһааралаахтык үлэлиир Назарова Светлана Николаевна кини үрдээх элбэх бу мастер-класстары ыыттарар. Алгы. Бу манна дьиэ кэргэнинэн кэлэн сылдьаллар. Биһи уола семейные выходные диэммит өрөбүллэргэ дьону угуйабыт, ыҥыттыыбыт. Инньэ гынаннар дьиэ кэргэнинэн кэлэннэр бу музей эрэ көрөн баран буотах, бу мастер-класска сылдьан, хастааҕына биһиги тугу биэрэбит кинилэргэ. Билигин нуччалайтах услуганы. Ити куйуур диэн онньуу онньуохтарын һээп, мастер-класска сылдьыахтарын һээп, остуол онньуулара бааллар. Инньэ гынан бар өттүнэн холобур этэргэ дылы өрөбүлгэ сырдык кэлэн баран киэһээҥҥи дылы кырдьар условияларын оҥоро сатыыбыт. Алгыы. Онно биллэн турар биһи YouTube каналлаахпыт, туох баар информационнай туохха хонууга барытыгар баарбыт. Алгыы. Бу буоллаҕына араас быыстапкалар аһа бу пандемия иннинээҕи кэмнэр киһи аты билигин ахтаһыныыр. Алгыы. Бу эмиэ быыстапкалар. Матери хранительницы. семейных реликвий диэн бу быыстапка буола турар. Мамиһирдээх улахан дириҥ ис хоһоонноох быыстапка быйыл буолла маны биһиги ыттыбыт эмиэ гынан баран туоҕунан Zoom туох форматын онлайн форматын чаһылгы Бу буоллаҕына тиэргэммитигэр тиэргэммитин эмиэ биһи хайыыбыт этэргэ музейнай гынабыт эмиэ музеификациялыыбыт диэн этиэххэ ол курдук биһи тиэргэммитигэр Гагарин позывной мастыгынан туппут саха ньургун уола Александр Тимофеев бүүһэ аны киниэхэ аналлаах ити турар стенделэх манна биһиги били космонавтика сылыгар диэн арыйбыппыт Ата бу араас тэрээһиннэрбитин көрөҕүт. Салгыы эти календарь таһаарбыппыт космонавтикаҕа аналлаах онтулун тутун тураллар. Буола театральная ночь диэн били ночь музея диэн тэрээһинбит бу. 19 сыллаах. Үрдээх элбэх киһи дьүт 200 тахаги. Салгыы. Онлайн мероприятиялар туһунан эти кэпсээтим. Алгыы барыахха. Бу холобурнуох искусство ыыппыппыт былырыын онлайн онтубут алгыы барыахха. Онно биир улахан проекпыт биһиги этэргэ биир аҕыйах хаалбыт аҕыйах хаалбыт историческай дьиэлэртэн бу ампаар баар, бу Боһуут ампаара диэн ааттанар. Кинини биһиги театр тутуллар сиригэр турбута. Аны театр тутуллан буолан көтүрэр кутталга кутталга киирбитэ. Ол иһин би акция тэрийэммит бу ыскалааты быыһыахха диэн. Онтон Оһох Ньурбаҕа историческай дьиэбит олоҕо хайаата диэммит манна ыламмыт парк үрдүгэр көһөрбүппүт. Үс сыл үлэлээппит онно. Бэйэбит барыта бэйэбит үппүтүнэн хаччыбытынан диэби курдук ото дьон көмөтүнэн онно акциялары ыытаммыт хайааммыт инньэ гынан Ата кэнэ аскытын биһиги баҕа санаалаахпыт. Бу сиргэ аһаҕас халлаан анныгар музей оҥоруу диэн. Ксенофония бэйэтэ эмиэ идеялаах этэ. Кини буоллаҕына ити Куочайга Кэлтэгэйэр диэн сиргэ бэйэтин кэмигэр ити аһаҕас халлаан анныгар үрдээх музей тэрийиэххэ диэн үрдээх бэйэтэ кырыһы иһир, историческай иһир тэрийиэххэ диэн бэйэтин кэмигэр туруорса сылдьыбыттаах. Биһиги оннуттан эмиэ олоххо киллэрэр былааннаахпыт. Көрөгө курдук барыта бу учууталбыт тэлбит уолун уолунан иһин биир барабыт. Спасибо. Чаһалгы. Бу буоллаҕына хылаайы ыытар оборон Ньурба летопись истории диэн тэрээһиммит ыччаттарга ыытабыт. Бу Ньурба оборон Ньурба биир историята буоллаҕа дии. Онон аллаҕа памятниктаахпыт Ньурба киинигэр турар. Онно биир квест курдук дьамайгылаах бу маннык туох ыытабыт. Алаайы тэрээһин. Салгыы. Бу эмиэ онтугу көстөр. Эппитим курдук манна ыччаттар команда мунньаннар оонньууллар бу оонньууга. Историяларын билэллэр. Салгыы. Музейга киирээти кытта маннык интерактивный стенда бар. Булар иһдьэр. Манна биһиги арааһы бары кроссвордта таайтарабыт. Холобур, билим буолла манна Уткиҥҥа аналлаах курдук оҥордубут. Били бэйэ төрөөбүт күнэ этэ буоллаа дии. Холобур, манна киирээти кытта билигин Уткин портрета кини хоһоона гэн хоруллар. Бу интерактивный бэйэтэ олорто сылдьар. Алгыы. Онно то биһи биллэн турар араас элбэх печатные изданияларыттан таһаартыыбыт, ол курдук ити календардары иккини таһаардыбыт. Быйыл буоллаҕына оттон ити хакас төртөммүтэ сүүс сылыгар анааммыт Ньурба улууһуттан таххыбыт государственный деятеллэрбит аналлаах календарь эмиэ бэлэмнии сылдьабыт. Аны эти раритеты Нюрбинского музея диэн открыт, это набор открыток бар. Аны грани Нюрбинский район грани жизни диэн. Это эмиэ Симонович үөрэнээччилэрэ биһиги оттон хайааммыт Ателина Афанасьевнала биһиги ити Анна Андреевна хаҕалааммыт бу серия курдук грани жизни диэн ити бастакы кинигэтэ ити от күөх көстөр оттон грани победы диэн билин грани личности диэн оҥоһуллан дьэр. Буола сувенирная продукция хас биирдии музей сувенирный иһин биир туохтаах буолар. Бэйэм оннук баар. Бу бэйэбит оҥортооммут барыта илиинэн оҥоһуллубут сувенирдэри атылыыбыт. Салгыы. Онно буолан биһиги медиапространствоҕа баар туохтарбыт көстөллөр. Сайпыт, быйыл сайпыт эмиэ хаҥаттан оҥоһулла сылдьар. Болхон институтар махтал, биһиги учуолбут үлэтэ алгыы хайдар, чэчилиир. Онон биһиги кини үөрэнээччилэрэ мэлдьи ону Наар кини эппитинэн кырдьаһалайтарабыт. Ол кистэл буолбатах. Билигин наа Ксенофонт Дмитриевич этэн хаалларбыта барыта биһиэхэ этэргэ халайар эркээйи курдук буолар биһиэхэ. Болкоун истибиккитигэр махтал бул. Спасибо большое, Борис Борисович. Очень интересная презентация. А мы сейчас передаем слово Татьяне Прокопьевне Олесовой, заслуженному работнику республики, с выступлением по теме «Вклад Уткина. Возрождение церемонии кумысопития народа Саха». Пожалуйста, Татьяна Прокопьевна. Үтүө күн буоллун иһиллэр да? Слышно, слышно. Слышно, да? Да, да. Иһиллэр, иһиллэр. Үтүө дьоро күн үүммүтүнэн күндү бүгүҥҥү бу үтүө күн кыттыылаахтарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн Ньурба культуратын үлэһиттэрин учууталлара эрэ буолбакка, аттыбытыгар олох хаама, этэ-тиинэ сылдьыбыт, туох барытын күнүстэри, түүннэри да диэххэ такайа сылдьыбыт биһиги университеппит буолар. Олох үрдүк таһымнаах кини үөрэҕин үөрэнэн кэлбит дьоннорбут. Ото били урукку сэбиэскэй кэмҥэ оһоокой тойук олоҥхо уонна ити ойууннааһыны, итэҕэли олох хаалынньаҥ курдук көрүллүбүт буоллаҕына бу Ньурба улууһа элбэх ахсааннаах омуктар олоро сылдьыбыт сирдэрэ буолар. Ол курдук сүрдээх улахан тэрилтэлэр, предприятиелар Амакинка курдук, авиапредприятие курдук, тутуу тэрилтэлэрин курдук алтыантан тахса араас омук олоро сылдьыбыт дьонноругар биһиги араас бу культура буккуллуохтаах этибит уонна онно интернациональное воспитание диэн олох күүскэ киирбит кэмнэригэр бу Ксенофонт Дмитриевич олох сиэри-туому син биир олох бу биһигини илдьэ кэлэн үөрэтэн, такайан син туох баар сүмэтин бу күүскэ туппут улуус буолабыт биһиги бу Ньурба улууһа. Онон Ксенофонт Дмитриевич олох эрдэттэн алтан сыллартан отой бу олоҥхоҕо үһүйээннэргэ сабыдыалларын уонна бу саха үгэстэригэр сиэр-туом көстүүлэрин өтө көрөн бөлүһүөктүү үөрэтэн бэйэтэ туох да оччолортон туох даҕаны уһуйааннары дьон кэпсээннэрин хомуйан үөрэтэн олох ырааппыт киһи эбит этэ. Ону оччолортон бу бэйэтин тула оһуокайдьыттары, тойуксуттары, сээркээн сэһэнньиттэри мунньан бэйэтэ кинилэргэ улахан болҕомтону уурары ситиспитэ бу партия кэмигэр. Онон бу хэттуон сылларга Россия буолбут норуоттар бу творчестволарын көрсүһүүтүгэр бу Ньурбаттан Оһоокой Сэмэн диэн Сэмэн Степанович Егоровы, Чоомут диэн бу Николай Осиповы илдьэ сылдьан олох Москваҕа фольклор фестивалыгар илдьэ сылдьыбыта да биллэр уонна хэттуон 1970 аҕыс сыллаахха эмиэ саха саргыта диэн эһэттэн алта сыллаахха саха саргыта диэн сиютаны суруйаххын эмиэ бу Дьокуускайга фестивальга дьаһайдыбыта биллэр. 89 сыллаахха бу түөрт Бүлүү улууһун хаамай фольклор сүмэтин туппут улуустар бу Сунтаарга бараннар фольклорнай фестивальга эмиэ бу Ксенофонт Уткин туруорбут сиютатынан туох да сүрдээх улахан эмиэ фольклор бары көрүҥүн киллэрэн ситиһиини ситиһэн кэлбиппит. Ононтон итинтэн ыла аны кини сылгыга сыһыан ытык өйдөбүлүн үөрэтэн киирэн барбыта биһиэхэ сылгы таҥаратыгар Дьөһөгөй Айыыга үҥүү-сүктүү үрдүк итэҕэлин дьонугар-сэргитигэр үөрэтэр уонна саха аймахха мииннэр миҥэлэрэ, көлүнэр көлөлөрө бу аһыыр астара барыта сыспай сиэллээхтэн тахсарын буоларын үөрэтэн саха аһыгар сиэр-туом көстүүлэрин суруйталаан уонна биэ кымыһа бу айыыһа диэн ытыктанарын биһиэхэ иҥэрэн кини Уткин Ксенофонт Дмитриевич олох биһигини туох баар бытын барытын эттиин-хааннын такайбыт киһи буолар. Дьэ бутук аспытыгар сыһыаннаһаммыт сиэрэ-туома умнуллаары гынна диэн кини тоҕуон сыллартан үлэлээн кымыс иһиитин сиэрэ-туома диэн бу брошюра таһаарбыта кыра этэ олорго оннук туох быһыытынан бириэмэ быһыытынан онтон элбэх литератураны хасыһан оччолорго бастакы холонуутун бу культура отделыгар сэбиэдиссэйинэн кэлбит Марта Романовна Гоголева. Билигин Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, Ньурба бочуоттаах олохтооҕо, культура бэтэрээнэ уонна Хэмэн Степанович Егоровы норуот бу талааннаахтарын барытын мунньан, дьэ кинилэри кытта сүбэлэһэн, бу холонууну 1992 сыллаахха ЮНЕСКО ыһыаҕар көрдөрүүххэ диэн дьэ тэринэн көрдөрөөһүн буолбута. Онно кини бихини олох эдэр дьону үөрэтэр этэ бу улуу дьоппуоннар, кытайдар чаай иһэр үгэстэрэ, онтон да атын церемония диэн ааттыыллар кинилэр диир этэ. Ону кэпсиирэ уонна олох туох даҕаны уһуннук, киэҥник кинилэр оҥороллорун туох да аһара дьоһуннаахтык даххаһыйан туран оҥороллорун, онон саха кымыһын тилиннэрии, кинини көрдөрүү, онтон туох даҕаны итэҕэһэ уһуоҕун биһиэхэ күүскэ иҥэрэн, үөрэтэн, дьэ кымыс иһиитигэр бастакы холонуубутугар киирэн барбыппыт. Оннуттан икки сыл кэриҥэ бэлэмнэнэн аан бастаан иһит-хомуос, мал-сал уонна сылгы миинньэр көлө кымыс оҥоһуута, буспут эт, арыылаах алаадьы, туох баар тэрээһинэ дьэ туох баар киһи барыта бу сыал-сорук турунан Ксенофонт Дмитриевич тула дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Онно Николай Николаевич Мартынов диэн кыраайы үөрэтэр, сиэри-туому үөрэтээччи билигин даҕаны баар кини ахтар. Саамай тэриллибит тэрээһин, табыллыбыт тэрээһин 1992 сыллаахха буолбут эбит диэн кэпсии сылдьар. Кини кэлин даҕаны элбэх кыттыыларга, элбэх тэрээһиннэргэ, элбэх сирдэргэ ыһыахтары, кымыс иһиилэрин көрбүт киһи буолар. Уоннаттан Марта Романовна манна эн иһити хомуоһу дьаһай диэн миигин оччолорго эбээһинэстээн, онно ол музейга аҕыйах иһит баар этэ уонна кинилэр били туохтааны бириэмэ кэм кэрдии ааһан көстүүтэ даҕаны туохтаан кинилэр туттуллар кыахтара суох этэ. Ол иһин дьэ бу биһиги оччолорго бытовой комбинатка үлэлиир уолаттар буламмын сүрдээх талааннаах Альберт Степанов, Евгений Иванов онтон да атын уолаттар баалларын булаттаан хас да уолу дьэ иһит хомуос оҥорорго киирэн барбыппыт. Марта Романовна буола бэйэтэ туох да хара сүрдээх былыргыттан талааннаах мас ууһун сэргэлэригин оҥорор киһи бэйэтэ эмиэ оһуохайдьыт Уйбаан Дуодахап диэн киһини булан бу сүөһү тириитин дьэ олох астаан оҥорон симиир иһиттэри оҥоттообута, оҥотторторбута. Ол үрдээх улахан кымыс кутуллар, олох туттуллар иһит бу хойукка дылы музейга сылдьыбыта. Ону биһиги оттон ол иһит-хомуос чэ хайдах оҥоһулларын, ол иһиппит-хомуос хайдах ойуулааҕын барытын бу Ксенофонт Дмитриевич иҥэрэн, ол музейтан үтүктэн, ол араас кинигэлэртэн көрөн, бачыгырас ойуулаах балхахтары, томторҕо ойуулаах дьорохойдору, чорооннору, кытыйалары, туох да чабычахтары, удьаах амыйахтары, ыаҕыйалары туох да тыһыынчанан дьэ оҥотторбуппут. Онно эмиэ ол оччолорго Гоголева эмиэ сатабыллаах салайааччыта, ол оччолорго партия салайааччыларын кытта кэпсэтэн ынах арыытын олох хас даҕаны киилэни ол дьааһыгынан ыламмыт, ону кыынньаран дьэ онно эдэркээн баҕайы Лазарева Аля диэн үлэһиттээх дибит, ол кыыстын иккиэйэҕин дьэ ол иһиппитин түүннэри-күнүстэри арыыны оргутаммыт дьэ ол мас иһиттэрбитин оргуталаан турардаахпыт. Онтубут буоллаҕына чой курдук туох да үттү бырахтаххына да алдьаммат, аһара бөҕө мас иһиттэр буолбуттара. Ол иһиттэр билигин билигин даҕаны сорохторо бу туттулла сылдьаллар, культура департаменыгар билигин бааллар. Аны тоҕус сэлэҕэ тоҕус кулуннардаах биэлэри, үс үүт мастаах сэргэ онно сүүрүк аттар баайыыларын, аар баҕахха хара атыыры, тоҕус ахсааннаах үрүҥ өҥнөөх көрдөрүүлээх аттар диэн ол кымыс иһитигэр киириэхтээхтэр этэ. Ол көрдөрүүлээх аттар буоллаҕына үрүҥ таҥастаах айыы уолаттара миинниэхтээхтэр эбит. Дьону биһиги эмиэ бу сылгыны кэпсэтии биир туһа туспа остуоруйалаах. Ол остуоруйатын бүгүн кэпсээбэппин. Туох да аһара үчүгэй сылгылар, көрүөхтэн кэрэ сылгылар киирэн киэргэппиттэр ону барыта маҥан таҥастаах, маҥан сылгылары миинньибит уолаттар киирбиттэрэ кыраһыабайа сүрдээх этэ. Онтон ыһыахха тоҕуһун үс сыллаахха да кымыс үрдүн охторорго үрдээх оччолорго оһуохайдьыттар Олоҥхоһуттар, тойуксуттар баар кэмнэрэ буолан, Дьөгүөрэп Баһылай Дмитриевич диэн Айах Баһылай бу тоҕуһуон хаастаах киһи бэйэтэ ити биллибит олоҥхоһут, билигин даҕаны кини олоҥхолоро харалла сыталлар. Ол үҥкүү тылын этээччи этэ Аҕа дойду сэриитин бэйэтэ кыттыылааҕа 1945 сыллаахха ити Чаппандаҕа ыытыллыбыт хас да холкуос кыайыы ыһыаҕар ыһыаҕын тойугунан аспыт киһини дьэ бу кымыс үрдүн охторон турардаахтар. Онон сүрдээх итиһиилээхтик барбыта. Оһоокой Хэмэн бу Егоров Хэмэн Степанович бэйэтэ олох үрүҥ ойуун буолбута. Онуоттан эмиэ сүрдээх дьон сүргэтин аһара тутар хайдах эрэ биир тыыҥҥа биир даҕаны чылып олох чыычаах эрэ хаҥата иһиллэр, ыһылга эрэ кистиирэ иһиллэр, бу тыһыынчаннан киһи мустубут сиригэр аһара үрдээх көстүү буолбута. Кистофон Дмитриевич ытта саха өйүн уонна саха өйдөбүлэ сиэргэ-туомҥа сыһыанын мындырын, үгэстэрин үйэтитиитин, туомнарын торумнааһынын биһиэхэ бу Ньурба культуратын үһэттэрэр күүскэ эҥэрбит киһинэн буолар, үөрэппит киһи, өйдөппүт киһи, учууталбыт кини буолар. Онон утум ситим диэн кини үөрэҕэ билигин даҕаны салҕанан бара турар. Ол быһыытынан бу утумнаан ситимнээн билиҥҥин даҕаны да биһиги ыччаттарбыт бу сиэри-туому аһара итэҕэйэллэр уонна тутуһаллар. Кымыс иһиитин сиэрин-туомун отто бу кэнники 2012 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕар эмиэ Ксенофонт Дмитриевич баарыгар кини сценарийынан эмиэ ити үөһэ этиллибит дьон үксүлэрэ кыттаммыт бу тэрээһини ыыппыппыт. Ол гынан баран ити 1992 сыллаахха буолбут олох саха тыына киирбит ситиһиитин кыайан ситиспэтэхпит, силигин ситэрбэтэхпит. Маннык эппит ону Кисипон Дмитриевич. Сиэр-туом диэн сүрүн бу өйдөбүллэрэ ис дьардьамата араастара хайысхаларын туһумурдара тускуллара сарбынньаҕа кыайан көстүбэккэ хаалар бу кэмнэрдээх диэн итини даҕаны салгыбакка саараабакка дьарыктаннаххытына инникитин инники да өттүгэр били илим хараан курдук көстөн биллэн, кэҥээн, куруук даҕаны эһиэхэ бу кэлэ туруон сөп диэбитэ. Онон кымыс айыыһа буоларын быһыытынан сиэрэ-туома эгэлгэтэ туох да харай элбэҕин биһи онно олох үөрэтии курдук олох үөрэтэн эппитигэр хааммытыгар хаалбыта уонна дьэ билигин даҕаны ол үйэлэргэ утум-ситим буолан үөрэтиллэ, тутуһулла турар. Кини туох баар бу саха кымыс иһитиэр саха тыына, сиэрэ-туома, алгыһа-тойуга, ырыата-үҥкүүтэ, бу сылгы культурата өбүгэлэрбит олорбут олохторо, абыычайдара, итэҕэллэрэ, дьиэҕэ-уокка туттуу, сыһыан, эр киһи хайа диэкки олоруохтааҕа, дьахтар хайа диэкки сылдьыахтааҕа, ити барыта төгүрү түгэстэрбитин ону биһиэхэ дьэ бу туох да сүрдээхтик олох көрдөрөн, иһитиннэрэн туран үөрэппит киһинэн Кисапон Дмитриевич Уткин буолар. Вот ити биир эрэ кини салаа үөрэҕэ биһиэхэ ити ол гынан баран үрдээх улахан бу саха киһитэ буоларын, саха диэн ким буоларын биһиэхэ иҥэрбит киһинэн Кисапон Дмитриевич буолар. Онон кини үөрэппит үөрэҕэ ити кымыс иһиитин ол ис хоһоонун кэпсээбэппин те сценарийын бары ааҕа сылдьаҕыт. Онно буоллаҕына туох баар ити тутуһуллубут тутуула туохтара барыта кини хуругунан-бичигинэн ыйылла сылдьар. Хайдах бу ураһаны киэргэтээһин сылгы бу туо ситиитин хайдах хатааһын сылгы бу туох таһылгыттан туох да ордубатын барытын туттулларын уонна бу Дьөһөгөй Айыы туох да үрүҥ айыыттан ситимнээх улахан бу киһи үгүрүйэр дьыалата буоларын биһиэхэ күүскэ эҥэрбит киһинэн Кисифон Дмитриевич Уткин буолар. Кинилэргэ да биһиги үйэлэргэ махталбыт улахан. Биһиги билигин уже ааһырдыбыт, билигин бэйэбит ыччаттарбытыгар кэлэр көлүөнэлэрбитигэр кини үөрэҕин, кини этиитин, кини суруйууларын тиэрдэр эрэ туох иэстээхпит. Бары үчүгэйи кытта. Спасибо большое. Ксенофонт Дмитриевич предложил концепцию Международного центра варганной музыки. Он был одним из создателей Международного центра хомусно-варганной музыки. Издан приказ Министерства культуры ЯССР от 13 января 1992 года об открытии музея варгана Хамуса. И постановлением Совета министров республики Уткин был назначен вице-президентом Международного центра хамуса варганной музыки и директором Музея хамуса народов мира. С 1993 года музей является членом Международного совета музеев ИКОМ при ЮНЕСКО и имеет статус большой. Он занесен в каталог уникальных музеев мира. В этом же году была создана работа «Голосом живой природы о жизни и творчестве Ивана Егоровича Алексеева, други, соратники Ксенофонта Дмитриевича. И слово предоставляется Ивану Егоровичу Алексееву, нынешнему президенту Международного центра Хамуса. Пожалуйста. Махтал. Бу Ксенофонт Дмитриевич Ууккуну кытта өр сылларга алтыспытым мин дьолум эбит. Кини соҕотох бэйэтэ киһи киэбигэр хас да киһи киэбигэр сөптөөх үлэни хамнаһы оҥорор оҥорбут эбит. Бу орто бараан туру бараан дойдуга төрөөн баран кини курдук үлүскэннээхтик үлэлээбит, сүрдээх дьулуурдаах, талааннаах киһини мин аҕыйах киһини көрүстүм. Ол көрсүүм түмүгэр, бииргэ үлэлээһиммит түмүгэр бу хомус түмэлэ күн бүгүн атын дойдулардыын ыкса сибээстээхтик үлэлиир кыаҕа сайдан кэллэ диэн этиэх тустаахпын. 1990 сыллаахха норуот айымньытын дьиэтэ хомус музейын түмэлин төрүттүөххэ диэн бирикээс таһаарбыта. Ол тэрилтэ музейын быһыытынан аан маҥнай ылыллыбыта. Онно дириэктэри сыымайдааһын түмүгэр өр көрдөһөммүт биһиги Ксенофонт Дмитриевич Уткин сөбүлэҥин ылбыппыт. Бу кини Дьокуускайга саҥа көһөн кэлбит кэмэ буолан үлэлиэн-хамсыан баҕарбыт уонна туруна сылдьар санааларын ситиһэргэ дьулуспут киһи этэ. Онон кини быһатын эттэххэ мин тылбын ылынан бу музей дириэктэринэн үлэлииргэ сөбүлэспитэ уонна 1990 сыллаахха сэтинньи 30 күнүгэр музейбытын арыйбыппыт. Музей бастаан биир хоско үлэлээбитэ, аһыллан үлэлээбитэ. Онно сөптөөх бу музей тэриллэрин булуу, музей экспонаттарын байытыы боппуруоһа барыта дириэктэр санныгар сүктэриллибитэ. Дьэ бу кини булугас өйүнэн бу музейга араас истиэндэлэри оҥорууга музей тиһэҕэр үс хоһу ылан үлэлээһинэ барыта кини ситиһиитэ этэ. Дьэ бу музейбыт тээбириннэрин булууга материал көрдөөһүнүгэр миигин кутурук маҥкыт оҥостон илдьэ сылдьыбыта. Онно кини мин киниттэн үөрэммитим элбэх. Мин тэрилтэлэргэ сылдьан тугу даҕаны наар көрдөспөтөх киһи, сатаан көрдөспөтөх киһи буолабын. Онон дьэ кинини кытта биһиги өрөспүүбүлүкэ тэрилтэлэрин кытта чуолаан бу СНАП диэн баарыта хааччыйар тэрилтэ олорун барыларын кэрийэн биһиги материал боҕотун булбуппут. Кини онно албастаах эбит. Мин маҥнай директорга киирэн көрдөһүөххэ диибин. Ону кини директорга киириллибэт баҕайы. Маҥнай ыскылааттарына сылдьыахха. Ыскылаат сэбиэдиссэйдэрин кытта билсэн туох материал баарын билиэххэ көрүөххэ. Онтон директорга киирэммит биһи наадалаахпытын көрдөһүөххэ диэн эппитэ. Инньэ гынаммыт биһи директорга киирэммит дьэ испиэхпитин көрдөрөн биһиэхэ маннык материал наада, кырааска наада, араас. тээбирин наада диэн эппиппитигэр биһиэхэ туох да суох диэн килэччи көрөн олорон этээччилэр бааллар этэ. Ону Ксенофонт Дмитриевич биһилигин аҕай биһиги ыскылаакка сылдьан көрдүбүт, иһиттибит. Ол ыскылаакка маннык баар, бу ыскылаакка маннык баар, биһиэхэ сөптөөх, ону ча туох да муҥа-чаҥа суох, эн биһиэхэ суруйан кулу. Биһиги саҥа музей буолабыт, хайаан да атахпытыгар туруохтаахпыт диэн этиитэ сүрдээх, мин истэрбэр сүрдээх хорсун быһыыта. Инньэ гынан биһиги музейбытын бу тиһэҕэр киэҥ эйгэҕэ биллэр тэрилтэ оҥорбуппут уонна ол музей аҥардас экспонаттары туруоран ону кэпсээһиннэн эрэ муҥурдаммат диэн музей уонна киин иһинэн биһиги фестиваллары аан дойдутааҕы конгреһы итиэннэ куонкурустары тэрийэр, ону таһынан хомус үөрэҕэр үөрэтэр, уустары уустары үөрэтэр үлэни-хамнаһы дьэ тэтимнээхтик саҕалаабыппыт. Онно барытыгар Ксенофонт Дмитриевич ылыннарыылаах тыл-өһө сүрдээх суолталаах этэ. Мин билигин саныыбын, бу маннык дьон саха барыта маннык эбитэ буоллар, хайдахтаах курдук биһиги ситиһиилээх омук буолуохпут этэй? Туохха барытыгар мындыр буолуохха наада, киһилии киһи буолуохха наада уонна ситиһиилээх киһи буолуохха наада диэн кини бэйэтэ туруорунар соруктарын, ыччакка этэр соруктарын барыбыт ылынарбыт эбитэ буоллар, бука бары дьэ бу саха омугун сайдыыта балысхан буолуох этэ. Ол эрээри кэми биһиги быһа нөҥүөлээн көтөр кыахпыт суох, кэм кэрдии диэн баар. Бэйэбит кэммитигэр үлэлээбит үлэбит-хамнаспыт тахсыылаах буоларыгар, биллэн турар, бу үлэ туохха тирэҕирэрин, бу үлэ хайа диэки хайысхалааҕын барытын Ксенофонт Дмитриевич эппитин курдук бары утумаҕалаан долоҕойбутугар тохтотуох тустаахпыт этэ. Онон биһи оннук үлэлээн хамсаан кэлбиппит. Оттон мин кини араас тэрээһиннэрэр ыһыахтарыгар Ньурбаҕа тиийэ бара сылдьыбытым. Ону таһынан бу өр сылларга бииргэ билсибиппит быһыытынан кини элбэх кинигэни суруйбута. Музейга үлэлиир кэмигэр кини 18 брошюраны таһаарбыта, үс кинигэни суруйан таһаарбыта уонна кандидат, наука кандидата буола буолбута. Онон музейга үлэлии сылдьан кини бэйэтин өр сыллартан ыла туруоруммут наукаҕа ситиһиилэрин ситиспитэ диэх тустаахпын. Кини бу тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үлэлии баран баран онно тэрийбит ити меценатство музейа музейыгар эмиэ хомуһу сыһыарбыта. Ол курдук биһиги меценат буолбуппут. Кини саҥа музейын атаҕар туруурутугар эмиэ көмөлөспүппүт, үлэлээбиппит диэх тустаахпын. Онон Ксенофонт Дмитриевич Уткин бу сахаҕа дэҥҥэ көстөн ааһар дьоннортон биирдэстэрэ. Кини курдук сөҕүмэр үлүскэн үлэлээбит, сурук бөҕөтүн бичийбит, кинигэ бөҕөтүн таһаарбыт дьон ахсааннаах буолуо. Онон кини холобура билиҥҥи көлүөнэ, кэлэр көлүөнэ ыччаттарга улахан суолталаах буолуо дии саныыбын. Ол иһин бүтэһикпэр этиэх тустаахпын икки баҕа санаабын. Биһиги Дьокуускайбытыгар Уткун уулуссата диэн баар. Бу сүрдээх кэскиллээх проспект буолар уулусса киэҥ-куоҥ, инньэ эбэх күөх хонууга тиийэ быһа өтөн киирэр уулусса буолар. Онон мин бу Ньурбаттан сыдьааннаах салааччылар уонна республика салааччыларын болҕомтотугар бу уулусса саҕаланыытыгар Ууккун искибиэрин арыйан, онно кини бүүһүн туруоран үйэтитэрбит буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Иккис баҕа санаам буоллаҕына кини суруйбута-бичийбитэ элбэх. Аан дойдуга биллэр үлэлэрдээх хамнастаах киһи буолар. Ону барытын бэчээттэммэтэх рукопистара бааллар. Олору барытын ти Татьяна Прокопьевна эппитин курдук, сыаһым курдук тутаммыт бэчээттэтиэх тустаахпыт. Ол чинчийэх тустаахпыт. Ону ыччакка тиксэриэх, тииһиннэриэхтаахпыт. Онон дьэ бу ууккун үлэтэ-хамнаһа кэскиллээх. дьыалаҕа салаллыбыта, ону түстээбитэ, кини түстээбит бары дьыалата барыта кэнэҕэһин үүнэ хайда турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Спасибо большое, Иван Егорович, за такое интересное выступление. И мы слово предоставляем Альбине Дегтяревой, известной музыканту, выдающемуся, хомусистке мира. Она работала, сотрудничала с ученым, принимала активное участие в создании музея хомусов. Пожалуйста, Альбина. Үтүө күнүнэн бука бары бу Ксенофонт Дмитриевич үтүө аатын өйдүү саныы олорор кини үөрэҕин салҕааччылар, бииргэ үлэлээбит коллегалара. Мин эмиэ эдэр сааспар Ксенофонт Дмитриевиһи кытары бииргэ үлэлээбит дьоллоохпун. Учууталым Иван Егорович эппитин курдук ити тоҕуһан сыллаахха Хомус музейа тэриллиитигэр, норуот айымньытын дьиэтэ тэриллиитигэр биһиэхэ музейбыт директорынан бу Ньурба улууһуттан Доҕордоһуу музейын төрүттээбит Ксенофонт Дмитриевич Уткины улахан музей үлэтигэр опыттаах киһини ыҥырбыттара. Кини музейбытыгар кэлэн наһаа элбэҕи сүбэлээн-амалаан ити музейбыт экспозицията хайдах туруохтааҕын, уопсайынан бу биһи хомус историятын хайдах көрдөрүөхтээхпитин барытын ыйан-кэрдэн биэрэн наһаа элбэххэ биһигини үөрэппитэ. Онтон 1991 сыллаахха хомус аан дойдутааҕы конгреһа ыытылларыгар өссө бу музейбыт экспозициятын кэҥэтэммит, бу саха хомуһугар өссө бии СССР норуоттарын хомустара уонна аан дойду омуктарын, араас омуктарын хомустара диэн атын саҥа сааллары арыйыахтаахпыт диэн ол саалаларбытын арыйар туһугар эмиэ наһаа элбэхтэ үлэлэспиппит. Уонна мин айар үлэм аартыгыгар сылдьаммын бу маннык мындыр, муударай, дириҥ билиилээх киһини кытары үлэлээбит буоламмын кини такайыыта, кини үөрэтиитэ миэхэ наһаа элбэҕи биэрбитэ. Ол курдук кини Мин бэйэм хомуһунан композицияларбар да буоллун, ырыаларбар, эбэтэр бу сахалыы көстүүммүн тиктэр образтарбар да буоллун, бука барыта аан бастаан олох Ксенофонт Дмитриевич кинигэлэрин ааҕан, кини научнай үлэлэтиттэн, кини бөлүһүөктээн көрүүтүттэн, кини саха норуотун итэҕэлин, көрүүтүн, бу мифологиятын туһунан этиилэриттэн онно тирэҕирэммин бу айымньыларбын айбытым. Ол курдук билигин мин эһиэхэ холобур быһыытынан көрдөрдөхпүнэ бу үрүҥ кыталык диэн көстүүмүм обраһын эмиэ бу Ксенофонт Дмитриевич бу научнай үлэлэрин ааҕан бараммын кини саха норуотугар бу кыталык обраһа диэн туох суолталааҕын эппититтэн онтон сиэттэрэммин ити көстүүммүн даҕаны айбытым уонна онтон сиэттэрэн кыталыкка аналлаах ырыаларым даҕаны төрөөн үөскээн тахсыбыттара уонна бу мин бэйэм хомуһум музыкатыгар кыталык хаҥатын киллэриим эмиэ онтон кини үлэлэрин ырытан ырыҥалаан көрүүбүттэн саҕаламмыта. Ол кэнниттэн салгыы өссө кини «Черная металлургия якутов» диэн кинигэтин ааҕан бараммын сахаларга бу Кудай Бахсы диэн уустары, ойууттары төрүттээбит улахан үрдүк айыылаахпытын билэн уонна бу уустарга саха норуота хайдах сыһыаннаһарын эмиэ кини үлэлэриттэн билэн бараммын ити эмиэ Кудай Бахсы диэн айымньыбын эмиэ бу Ксенофонт Дмитриевич айымньыларыттан иһиттэрэн таһаарбытым. Уонна кини суруйууларыттан эмиэ ити бу саха норуота кымыс иһиитэ сиэрдээх томнаах саха киһитэ Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйэр диэни эмиэ ааҕан билэн бараммын Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйүү диэн айымньым эмиэ бу Ксенофонт Дмитриевич үлэтиттэн сиэттэрэн кини кини научнай үлэлэриттэн кини төрүттэнэн тахсыбыта. Онон кинини кытары алтыһарым тухары киниттэн мин куруук мэлдьи элбэххэ үөрэнэ сылдьар этим. Кини дьоҥҥо-сэргэҕэ, тулалыыр эйгэҕэ сыһыана бу норуот бэйэтин төрүт культуратыгар, төрүт үгэстэргэ сыһыана хайдах буолуохтааҕын туһунан. Уонна кини Бу сэттэ кырыылаах араас дьоҕурдаах, талааннаах буоларын үрдээҕин диэн сөҕө-махтайа, сүгүрүйэ көрөр этим. Ол курдук кини аҥардас ити научнай үлэлэри эрэ суруйар учуонай эрэ быһыытынан буолбатах. Ону таһынан кини сүрдээх иэйиилээх хоһооннору айан таһаарар. Уопсайынан саха киһитэ бу айар дьоҕурдаах буоларын саха киһитэ мындыр өйдөөҕүн дириҥ толкуйдааҕын, олоххо философскай сыһыаннааҕын барытын бу Ксенофонт Дмитриевичтэн көрөн, кини айар үлэтиттэн сүрдээҕин диэн сөҕөр махтайар этим. Итини этэн турааран билигин билигин Ксенофонт Дмитриевич Үтүө аатын ханаан турараммын эһиэхэ бэйэм Спасибо большое. Замечательная композиция. Просто потрясающая. И мы сейчас увидим другую композицию. Называется «Куда бахсы», созданную ансамблем «Аят» Альбины Дегтяревой. Тар төрүттэрэ буолбут Кудай Бахсыга аналлаах дьүһүйүү. Эн саамай сөбүлээн Сахалыы видеоклиптарын хомуруни буолан таҕыста. Үрдүк хаачыстыбалаах клиптар ханна да Спасибо, Альбина. Мы сейчас почувствовали могучую энергетику кузнецов, посредников между мирами. И вот это все было передано маленьким хомусом, который в руках мастера обладает волшебной магической силой. Спасибо вам за ваше искусство и что есть такие пропагандисты, хранители и продолжатели дела больших ученых, хранящих духовное великое наследство нашего народа. Спасибо. Улуканнаах учууталбыт үөрэппит үөрэҕэ үгүс сылларга, үгүс үйэҕэ кэнчээри ыччаппытыгар кэрэ кэпсээн буолан салҕанан истин. Спасибо. А мы продолжаем наше мероприятие. Большой архив ученого был собран Айталиной Афанасьевной Захаровой, ученицей Ксенофонта Дмитриевича, работавшей директором после него. Итак, слово заслуженному работнику республики, отличнику архивного дела, почетному гражданину Нюрбинского улуса Айталине Афанасьевне Захаровой. Большое спасибо за то, что пригласили, позволили выступить на этом очень сегодня светлом, прекрасном мероприятии, которое проливает какую-то надежду в наше тревожное, несколько такое беспокойное время. Ксенофонт Дмитриевич – это мой учитель, наставник, старший друг, советник, уважаемый, бесконечно преклоняемый мною человек. И когда о нем вспоминаю, всегда приходит на ум слова вот «первый» и «впереди». И вот эта многогранная деятельность его, его наследие, не духовное, скорее, а именно материальное и документальное наследие, к которому я прикоснулась, когда работала над его рукописями, сегодня облачилось уже совершенно иную форму. И сейчас я нахожусь в здании Национального архива нашей республики на Кирова, 14, где хранится его личный фонд, личный фонд Ксенофонта Дмитриевича Уткина, которому дали номер 1647. И вот в этом таких вот э, коробочках теперь в хранилище лежат его документы, которые свидетельствуют о его многогранной деятельности. И я очень счастлива, что имею отношение к этому делу. Вот у меня на руках э, опись личного фонда Уткина Ксенофонта Дмитриевича Нюхюльген, кандидата исторических наук, доктора философских наук. Вот в этой описи собраны э, названия дел, которые вошли в эту опись. Фонд имеет номер 1647. Я хочу сказать, что э, личные фонды выдающихся известных людей нашей Якутии хранятся в Национальном архиве. Их не очень много, примерно около 60. Есть личные фонды таких людей, как Максима Кировича Аммосова, Георгия Прокопьевича Башарина, э, э, Федота Григорьевича Сафронова, как раз его учителя Ксенофонта Дмитриевича, которого очень он уважал. И вот среди этих выдающихся личностей, личных фондов этих людей достойное место э, от, от, отводится э, личному фонду моего учителя. Я много говорить не буду, потому что очень много вошло вот в этот личный фонд, который вобрал в себя 106 дел. А дела, вы знаете, они не маленькие. Они вот, я держу в руках вот два дела, да, которые являются одними из самых основополагающих в э, жизни ученого. Это первая диссертация на соискание э, ученой степени кандидата исторических наук «Железоделательное производство якутов первой половины XIX – начала XX века». Чем примечателен это, чем примечательно вот это дело? В отличие от книги, от рукописи уже э, э, таких готовых к изданию, вот это, например, уникальное дело, я считаю. Почему? Потому что это машинопись с авторскими правками. И когда сидишь, смотришь, листаешь, изучаешь, читаешь вот это дело, перед тобой э, встает образ э, Ксенофонта Дмитриевича, который любил работать ночью, и вот именно его рукописные правки, видите, вот все вот эти вкладки, все вот эти правки от руки красным карандашом, вот этот весь процесс его работы предстает, когда смотришь, читаешь, изучаешь вот эти дела. Второе дело, которое тоже очень значимое, это диссертация в виде научного доклада на соискание ученой степени, теперь уже доктора философских наук. Поэтому я считаю, что основное его научное наследие, вот, например, все его монографии, начиная 1996 года, это первая, которая монография называется «Победная высота поэта», посвященная э, ну, деятельности Семена Руфова. Так и называется «Опыт исследования». Тоже с его правками, с его замечаниями. Вот смотрите, такая интересность. Вот это его рукопись. Поэтому его почерк очень для меня знакомый, родной. Вот все в этих документах все сохранилось. Сохранились все его учебные пособия, которые вот он, э, ну, которые он создал за годы преподавательской деятельности. Все его стихотворения, это рукописи его стихотворений, которые он создал, начиная с 1980 года по 1914 годы, тоже собраны в одно дело. Есть очень интересное дело, это либретто к балету Саргы уонна Соргу. Очень маленькое, но тем не менее уникальное, 1985 года. Ксенофонт Дмитриевич не только был крупнейшим ученым, философом, преподавателем, э, учителем, но он был очень близкий к культуре, искусству человек. И поэтому даже либретто к балету есть в его личных документах. Также сохранились сценарии, самые первые сценарии, которые, э, приехав в город Якутск, создал, написал Ксенофонт Дмитриевич. Именно Открытие, сценарий театрализованного открытия национального праздника Ысых это 1990 год. Это вообще, я считаю, что исторический документ, который подтверждает, что именно Ксенофонт Дмитриевич был первым сценаристом поистине вот первого нашего национального праздника Ысых, который мы праздновали в городе Якутске. Также еще вот эти его э, очерки, э, статьи, все его документы, которые он собрал за все годы деятельности, все, все сохранилось в личном фонде Ксенофонта Дмитриевича. Я хочу показать еще несколько документов. Э, разделы, вот, например, этого э, описи, они разные. Вот, рукописи, переписка, документы к биографии Уткина, документы, собранные Уткиным, и документы об Уткине. И вот в переписке, в втором разделе, находятся письма, э, переписка Ксенофонта Дмитриевичем со многими выдающимися, известными, легендарными личностями своего времени. Вот этой тоненькой папке собрала я документы, переписку Ксенофонта Дмитриевича с такими выдающимися учеными своего времени, как Рудольфом Фердинандовичем Ицем. Это вообще легендарная личность исторической науки, доктор исторических наук, заведующий кафедрой этнографии Ленинградского государственного университета, который писал такие душевные письма Ксенофонту Дмитриевичу, датированные еще 1975 годом. Представляете, в 1975 году обыкновенный маленький чиновник тогда, заведующий отделом культуры Нюрбинского райисполкома, писал письма вот таким великим людям, и они отвечали ему. Э, письма Залкина Евгения, это доктор исторических наук, профессор. Э, письма Марии Софианиди, это известнейшей нашей якутской мирнинской поэтессы, журналиста, которая в свое время создавала литературное объединение э, «Кимберлит». Письмо вообще замечательное, исторически э, такое ценное письмо академика Окладникова на его фирменном вот листе, прям академик Окладников. Ну, Окладникова э, знают, я надеюсь, все. Это Алексей Павлович Окладников, археолог. И вот в 1977 году да, э, он отвечает на письмо Ксенофонта Дмитриевича и пишет, уважаемый Ксенофонт Дмитриевич, вернувшись в Новосибирск, прочел ваше письмо и отвечаю на него. Высоко ценю ваш энтузиастический и самоотверженный труд по созданию Музея дружбы народов. Это благородное и политически важное дело. И я считаю, что именно Окладников, как академик, ну, ну, доктор исторических наук, профессор, благословил вот на создание Музея дружбы народов. Вы сами знаете, какое-то время было, дружба народов и так далее. Вот Ксенофонт Дмитриевич, э, э, зная, уважая его, он э, написал ему письмо, ну, первому, наверное, среди своих вот высоких, ну, учителей, а, ну, о своей эм, мечте создать такой музей. И вот дальше еще есть, значит, письмо уже 78 года, что Окладников уже пишет, что очень рад, что он уже начал эту работу, и пишет, что поможет, чем может. И мы знаем, что книги Окладникова, письма Окладникова сейчас находятся в фондах нашего Нюрбинского музея дружбы народов. И поэтому я хочу сказать, что э, сейчас очень такая проблема возникла у многих выдающихся известных людей, когда после ухода их, их э, рукописные работы, их документальное наследие бывает никому не нужно, и особенно для своих родных. Поэтому я счастлива, что в свое время Татьяна Дмитриевна Уткина, родная сестра Ксенофонта Дмитриевича, это было позапрошлом году, э, безвозмездно передала все его э, рукописи, все его документы после ухода Ксенофонта Дмитриевича в мои руки, чтобы я, э, ну, я, Я считаю, что свой ну, священный долг перед своим учителем в этом отношении, в сохранении его документального наследия выполнила. И теперь в читальном зале Национального архива любой исследователь, краевед может прийти, заказать дела, посмотреть, изучить, исследовать, многое и многое почерпнуть, потому что не все было издано из его трудов, а неизданные труды остались в рукописях, которые остались на вечном хранении в Национальном архиве Республики Саха-Якутия. И я в конце своего выступления хочу привести слова друга, друга его, Ксенофонта Дмитриевича, тоже очень известного этнопедагога знаменитого, основателя музея народного, народной педагогики Константина Спиридоновича Чиряева. Он написал «Силиппен өй-санаа Ньургун Боотура буолбута». Больше, по-моему, ну, дополнить эти слова никак нельзя. Поэтому я считаю, что Ксенофонт Дмитриевич и сейчас впереди всех нас, ведет нас вперед. И я сегодня убедилась после выступления Бориса Борисовича, потому что и даже после того, как его нету, его музей сегодня является тоже одним из первых музеев не только республики, но, по-моему, во всей Российской Федерации из муниципальных таких архивов, одним из первых, который воплотил в себя и традиционное, и современное. Поэтому всех я вас поздравляю с днем рождения нашего дорогого учителя, который мы отмечали вчера. И вам большое спасибо, что сегодня такое хорошее мероприятие продолжает его, ну, его дело. Спасибо. Спасибо большое. Отрадно, что есть такие ценители, хранители большого литературного, научного наследия. Это очень важно доносить до потомков подлинники, документы редкие, что каждый может с ними ознакомиться. Спасибо. А мы продолжаем наше мероприятие. Более 20 лет Ксенофонт Дмитриевич вел преподавательскую работу в СВФУ и ЯГСХ, это Якутская государственная сельскохозяйственная академия, сейчас называется ГАТУ, заведовал кафедрой языка и культуры Якутской государственной сельскохозяйственной академии тогда. И мы передаем слово Саргалане Гавриловне Тытыгынаевой, главному библиотекарю научной библиотеки имени Ксенофонта Дмитриевича Уткина. Пожалуйста. Светлана Гавриловна, у вас выключен микрофон. Ну, всем добрый день. Извините, пожалуйста. Ну, Ксенофонт Дмитриевич в 2000 году был приглашен ректором на должность заведующим кафедрой языка и культуры и долгие годы работал в нашем высшем учебном заведении. Ну, за короткий срок в академии была проведена огромная работа по формированию духовно-нравственной культуры у студенческой молодежи. Ну, по его инициативе были созданы Центры духовности Тулага, литературное объединение Чокур, философский кружок ЦКС, был основан и издавался культурологический журнал «Тускул», выпущена книга об истории и развитии ЕГСК. На его стихи был положен вдохновляющий гимн Дьөһөгөй оҕото. В 2015 году руководимая Ксенофонтом Дмитриевичем кафедра языка и культуры за заслуги в области развития отечественного образования была награждена дипломом «Золотая кафедра России». Ну, на протяжении более 60 лет занимался пропагандой духовной культуры и традиционной народной мудрости. Но за годы работы в Академии Ксенофонт Дмитриевич был тесно связан с нашей библиотекой. Являлся постоянным читателем и активным участником всех мероприятий, проводимых библиотекой. Но свою новую книгу с автографом подарил библиотеку. Подаренные книги занимают достойное место на полках нашей библиотеки. При библиотеке активно работало литературное объединение «Чокур», созданное по инициативе Ксенофонта Уткина. Чокур объединил творческих студентов и преподавателей. Занятия в кружке способствовали расширению кругозора студентов, развитию их литературных способностей, реализации их индивидуальных творческих возможностей, изданию нескольких сборников стихов и рассказов студентов. Ну, библиотека и члены Чокур организовывали литературные вечера, презентации книг, журналов, встречи с писателями, поэтами и другими известными людьми. С 2016 года наша научная библиотека носит имя Ксенофонта Дмитриевича Уткина. Ежегодно ко дню рождения Ксенофонта Дмитриевича Уткина вся республика, и в том числе наш университет, проводит различные мероприятия, как научно-практическая конференция «Уткинские чтения», круглые столы, уроки духовности, классные часы о жизни Ксенофонта Дмитриевича для увековечения памяти замечательного человека. В 2016 году семья Ксенофонта Дмитриевича Уткина передала часть книг из личной библиотеки, 356 экземпляров. Как литератор и истинный книголюб, библиофил, Ксенофонт Дмитриевич Уткин собрал и чудесную библиотеку, художественную литературу всех времен и народов с максимальной полнотой. Ну, я сегодня хочу вас ознакомить с книгой-каталогом «Личная книга. Библиотека Ксенофонта Дмитриевича Уткина». Книга вышла давно, при жизни Ксенофонта Дмитриевича. Авторы этой книги – сотрудники Национальной библиотеки Яна Афанасьевна Захарова и Семенова Татьяна Николаевна. Но особенно большой интерес представляет раздел редких и ценных книг. Ну, например, вот такие, как два тома, там на презентацию были, можете, покажите, пожалуйста, словарь якутского языка Пекарского 1959 года выпуска. Ну, уникальность библиотеки заключается в том, что большинство фонда имеет пометы и комментарии самого Уткина. Предисловие книги научный сотрудник научно-исследовательского центра книжных памятников Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия Анна Сергеевна Полякова пишет, но, к сожалению, ее с нами нет. В истории книжной культуры Республики Саха-Якутия личная библиотека Уткина Ксенофонта Дмитриевича действительно уникальный памятник современной культуры. В результате многолетней, многогранной, активной, напряженной научной деятельности собрана исключительно богатая содержательная библиотека, сформированная вне всяких правил и канонов, в этом ее своеобразие и информационная притягательность. Вот так она написала. Издание представляет собой каталог личной библиотеки профессора Ксенофонта Дмитриевича Уткина, книголюба и библиофила. Настоящий каталог содержит 3311 наименований книг на русском и якутском языках. Составители подчеркивают, что Уткин владеет культурой чтения, знает и любит свои книги, лучшим отдыхом считал чтение. Да, действительно, он очень много читал, изучал, анализировал прочитанное, но в данном каталоге книги сгруппированы по следующим разделам. Первый раздел – труды Уткина, куда входят научные труды, публицистика, очерки, заметки эссе, художественные произведения, песенники, Уткин составитель, библиографические указатели о Ксенофонте Дмитриевиче Уткине. Второй раздел. Туда входят редкие ценные документы, книги. Книги на латинской графике, рукописи, дарственные книги от якутских писателей. И третий раздел – книги по разным отраслям знаний. Ну, библиографические описания составлены по ГОСТу, каталог снабжен именным указателем. Большой интерес представляют дарственные книги. Многие книги содержат в себе дарственные надписи от ученых, коллег, авторов, друзей, учеников. Видно, что таких замечательных, что каких замечательных людей он знал и как они относились к профессору, по-дружески, с любовью и великим уважением. Надписи Ксенофонту Дмитриевичу Уткину на добрую память, а также автографы с благодарностями замечательному ученому и неутомимому пропагандисту родной культуры. Одна из учениц Ксенофонта Дмитриевича пишет так: «Великому учителю и человеку с благодарностью за возможность прикоснуться с космической этнофилософией и теплой человеческой душе». Ну, мы здесь посмотрели книжные шкафы, стол и стул, за которым работал Ксенофонт Дмитриевич Уткин. Вот этот шкафы и стол и стул находятся в научной библиотеке СУФУ. Данная книга адресована аспирантам, ученым, студентам, библиотекарям и библиографам для пропаганды творческого наследия всем любителям и собирателям книг. Ну, труды Ксенофонта Дмитриевича Уткина требуют большого, ну, как говорили, кропотливого исследования ученых, книголюбов, студентов, аспирантов. И данная книга может быть помощником войти в огромный мир ученого, философа, краеведа Ксенофонта Дмитриевича Уткина. Мы, коллектив Арктического государственного технологического университета, гордимся тем, что Ксенофонт Дмитриевич работал у нас, общался с нами. Многие научные труды, литературные произведения написаны были в стенах нашего университета, провели во взаимодействии с ним, а также под его руководством много значимых мероприятий республиканского международного уровня. Он оставил неоценимое научное, литературное и духовное наследие будущим поколениям, наполненное любовью, теплом и заботой. И в конце мне сегодня приятно обратиться к вам со словами Ксенофонта Дмитриевича. Книги всегда были моими старшими учителями, добрыми советчиками и вообще спутниками моей жизни. Благодаря им произошло мое становление как человека творящего и как ученого. Ну, спасибо за внимание. Спасибо большое за такое интересное обстоятельное сообщение. Мы будем сейчас говорить еще об одной книге. Она была издана в 2021 году. Называется «Лики духовности». Это книга о Кюней Егоровне Гагариной, кандидате педагогических наук, ученице Уткина. В эссе-монологе профессор ставил авторские размышления о научно-педагогической и общественной деятельности своей ученицы Кюне Егоровне Гагариной, кандидате педагогических наук, лауреате государственной премии в области науки и техники, отличники образования республики, отличники культуры, отличники молодежной политики республики. Пожалуйста, Кюне Егоровна. Спасибо большое. Барыгытыгар үтүө күнүнэн махтаныахпын баҕарабын бу бүгүҥҥү тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыта олорор Ойуунускай аатынан литературнай музейга уонна бары кыттыылаахтарга маннык истиҥ уонна дириҥ суолталаах көрсүһүү буола турарыттан наһаа долгуйдум. Чахчыта даҕаны республика общественность сыллата ахсын түмсүүннэн, тэрилтэннэн Ксенофонт Дмитриевич төрөөбүт күнүгэр уонна кулун тутар устата кини төрөөбүт күнүгэр аналлаах араас научнай конференциялары, төгүрүк остуоллары, тэрээһиннэри ыыта тураллар. Холобура, республика таһымыгар 85 сылын көрсө правительственнай тэрээһиннээх эмиэ улахан юбилейнай мероприятие буолбута Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан культура киинигэр уонна ый устата эмиэ итинник улахан телевидение, радио уонна общественнай түмсүүлэр бары кини үлэтин, аатын үйэтитиигэ кылаатын суолталаан ытыгылаан тураннар нэһилиэнньэҕэ эдэр ыччакка тарҕатыы туһунан кэпсии кэпсээбиттэрэ уонна кэпсии сылдьаллар. Мин билигин эһиэхэ үөрэнээччилэр уонна утумнааччылар ааттарыттан билигин туох үлэ ыытылла турарын кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, инники бу бүгүҥҥү кыттааччылар бары Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн культура, наука, литература уонна араас хайысхаларга сүдү кылаатын бары күлүүс өйдөбүллэрин, үөрэҕин кэпсээтиглэ кэпсээтигит уонна өссө даҕаны кэпсиэхтэрэ. Ол иһин мин ону барытын хатылаабаппын. Маны бүгүн кыттааччылар бары бэйэҕит билэҕит уонна Ксенофонт Дмитриевиһи кытта алтыспыт, сыһыаннаах дьоннор киирэн олороҕут. Биһиги үөрэнээччилэр ааттарыттан инникитин кини үлэлэрин салҕыырга тугу оҥоро сылдьарбытын холобура этиэхпитин баҕарабыт. Бастатан туран, 2016 сыллаахха ити Иван Егорович этэн аһарбытын курдук бэйэбит ходатайство суруйаммыт Антонина Афанасьевна Григорьеваҕа Ньурбаттан төрүттээх Ил Түмэн депутатыгар көрдөһүү суруйбуппут. Бу Дьокуускай куоракка Ксенофонт Дмитриевич аатын сүгэр уулусса баар буолара буоллар диэн ол көрдөһүүнү ылынан бу куорат администрациятыгар туруорсан ахсынньы 9 күнүгэр бу торжественнай обстановкаҕа общественность СМИ барыта түмсэн, мунньустан Россия моя история музейный комплекс таһыгар ити уулусса аһыллыыта үөрүүлээхтик буолбута. Ону мин бу Иван Егорович этиитин өйүөхпүн өйүүрбүн биллэрэбин уонна маннык төгүрүк остуол кэнниттэн ыҥырыы ылыныахха уонна ону эмиэ таһаарыахха бу информацияны хаһыакка эбэтэр бу биһиги эмиэ холобура инникитин тоҕуһуон сааһын көрсө үс сылынан итини боппуруос быһыытынан киллэриэххэ диэн этэбин. Холобура кырдьык даҕаны тоҕо бу сквер кыаллыа суоҕай ити кыаллар суол сөп. Аны туран 2020 сыллаахха Ньурбакаан түмсүү салайааччыта Алевтина Алексеевна уонна бу эмиэ үөрэнээччилэрэ буоламмыт биһиги ходатайство суруйбуппут. Алросаҕа салайааччытыгар бу Сергей Сергеевич Ивановка, онуоха эмиэ Антонина Афанасьевна Григорьева кини биһиги ходатайствобытын өйөөн, туруорсан, бу Алроса иннитигэр Ксенофонт Дмитриевич аатынан алмааска аат иҥэриэххэ диэн сурук суруйбуппут. Ол түмүгэр 2020 сыллаахха олунньу ахсыс күнүгэр Ньурба улууһугар сиригэр хостоммут алтуон ыала 35 карааттаах алмааска Ксенофонт Дмитриевич аата иҥэрии туһунан уураах ылыллыбыта. Ол туһунан үөрүүлээх туттарыыта быйылгы Ньурбатааҕы улуустааҕы ыһыахха Антонина Афанасьевна киэҥ эйгэҕэ биллэриэхтээх. Ити эмиэ холобура биир үйэтитиигэ биһиги өттүбүтүттэн холобура утумнааччылар өттүбүтүттэн итинник үлэ барбытын эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Аны туран манна эмиэ кытта олорор Сылык философскай куруһуок халайааччыта Марина Спиридонова эмиэ үөрэнээччитэ кини кэпсиэҕэ бу икки сылбытын. Туйгун оскуола үөрэнээччилэригэр «Я и право» диэн куруһуок кыттыылаахтарыгар бу республиканскай ресурсный центр үлэлиир «Юные якутяне» диэн иһинэн куруһуок. Ол кыттыылаахтарыгар Корнилова Натальяҕа уонна Степанов Дмитрийга биэстии тыһыынча стипендия туттара сылдьабыт. Ол стипендиябытын эмиэ сыллата ахсын традиция быһыытынан халҕыыр санаалаахпыт. Аны туран төрөөбүт улууһа өйөөн Алексей Михайлович бу баһылыкпыт Ксенофонт Дмитриевич үлэтин «Металлургия Якутов» диэн кинигэтин быйыл бу 2022 сыл устата Бичик билиҥҥитэ айар кинигэ кыһатын издательствотын иһинэн үлэлээн кинигэтин таһаарыахтаахпыт. Ити Варвара Борисовна эмиэ эппитэ 16 томнаах кинигэтин бу маннык холобура үөрэнээччилэр хомуйан учууталларын үлэлэрин таһаара сылдьаллар диэн бу кинигэ 12 том буолуохтаах уонна итинник эмиэ бу биһиэхэ Саха сиригэр холобура үөрэнээччилэр учууталларыгар махтанан кини үлэлэрин таһаараллар эмиэ биир ураты көстүү буолар. Уопсайынан Ксенофонт Дмитриевич аатын кытта бастакы, аан бастакыннан игин диэн ити впервый, впервые диэн тыллар элбэхтэ алтыһаллар. Тоҕо диэтэххэ, чахчыта даҕаны Ксенофонт Дмитриевич кини бу саха норуотун өйүн, итэҕэлин, культуратын, муудараһын, Ньурба эрэ улууһун духовнай лидерин быһыытынан буолбакка, саха диэн сананар киһи Саха сирин духовнай лидерин быһыытынан норуот билинэр уонна ылынар киһитинэн буолар сөп. Ол иһин бүгүн бу төгүрүк остуол кыттыылаахтара бары ону туоһулааннар кинилэр ити эппиттэрин өссө төгүл эмиэ бигэргэтэбин. Уонна бу музей информацияны барытын билэ олороруттан наһаа үөрдүм. Литературнай музей ити кинигэ туһунан таххабытын мин эһиэхэ бүгүн хыртатыам дии санаабытым. Онтукам үчүгэй байтык эттилэр. Бу Лики духовности диэн то ахсынньыга 2021 сыллаахха тахсыбыта эмиэ бичиккэ айар издательствоҕа Бу маннык эссе-монолог эмиэ холобура аан бастакыннан Саха сиригэр тахсар диэн эттэхпинэ эмиэ сыыспатым буолуо. Тоҕо диэтэххэ бу манна бу мин эрэ туспунан буолбакка, манна рецензент Алексей Григорьевич Пудов философскай наука кандидата суруйарынан феномен духовного учительство суруллубут диэн этэр, сыаналыыр. Феномен научного наставничества диэн. Ол эбэтэр учуутал уонна үөрэнээччи өйдөбүлүн философскай анализ быһыытынан кини суруйар Ксенофонт Дмитриевич. Бу кинигэ маҕаһыыннарга атыыга баар, олох кыра издательствонан тираһынан таххабыты 200 эрэ, онон сотору кэминэн бүтэрэ буолуо. Онон көрдөххүтүнэ, көрөҥҥүт, холобура, бу хас биирдии бөлүһүөк, наука эйгэтигэр сылдьар, уопсайынан үлэлиир-хамсыыр киһи бэйэтэ оскуолалаах буоларын баҕарар даҕаны, ситиһэ сатыыр даҕаны сөп. Ону түмүктээн этиэхпин баҕарабын, Ксенофонт Дмитриевич чахчыта даҕаны кини культура эйгэтиттэн саҕалаан, наука таһымыгар бэйэтэ школа Уткина Духовная школа Уткина, профессора Уткина диэн бу учууталбыт диир сананар, ааттанар дьон элбэхтэриттэн биһиги үөрэбит. Кырдьык, чахчыта даҕаны кини бэйэтэ Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан оскуола баар уонна инникитин даҕаны бу учууталбыт аатын үлэлэрин үйэтитиигэ үлэлэһиэхпит уонна Варвара Борисовна эппитин курдук Ксенофонт Дмитриевич учууталбыт туһунан үөрэнээччилэр түмүллэн кинигэ оҥорон таһаарарбыт эбитэ буоллар диэн ити баҕа санаабын этэбин. Тоҕо диэтэххинэ ити архивнай материал өттүн Айталина Афанасьевна хуруйдаҕына хуруйуо буолуо музейнай педагогикатын түөрт уонтан тахха сылы быһа үлэлээбитин бу Анна Андреевна, ити Борис Борисович эрэ кыайдаххытына кыайаргыт буолуо. Онтон ити поэзиятын, литература өттүтүн Марина Спиридонова да ити курдук бары үллэстэммит, түмсэммит мин саныахпар Ксенофонт Дмитриевич тоҕуһун сааһын туолар юбилейнай сылыгар эбэтэр ол кэнниттэн оҥоруохпутун сөп этэ диэн саныыбын. Уонна бүгүҥҥү төгүрүк остуол кыттыылаахтарыгар барҕа махталбын тиэрдэбин, наһаа истиҥ, интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Уонна бу ити хаартыскалары көрдөрөн, учууталбыт үлэлээбит остуолуттан хаҕалаан, архивнай материалларын, буочарын көрөн наһаа долгуйдум уонна барыгытыгар махтал. Дорогие участники, уже многое сказано. У нас сейчас будет открытый микрофон. Кто захочет выступить, можете кратко выступить. И прежде чем включить свои камеры. Пожалуйста, включай свои камеры. Пожалуйста. Здравствуйте. Можно, да? Да, да. Ага. Мин аатым Марина Васильевна Спиридонова диэммин. Мин билигин былаан СВФУга якын кафедратыгар иккис курс магистранныгы буолабын, үөрэнэ сылдьабын, быйыл бүтэрэбин. Иһиллэр үчүгэйдик. Мин былаана Ксенофонт Дмитриевичка куоракка 2004 сыллаахха студенный кэлэн баран билсибиппит. Миигин учууталым Александра Никитьевна Павлова сиэтэн киллэрэн Ксенофонт Дмитриевичка илиитигэр туттарбыта сылаас. Кини эһээли истиҥ сыһыанын билбитим. Онно бу онтон тахса сыл сылык куруһуогар дьарыктанан, билигин бу сылык куруһуогун салайааччыта буолабын. Мин былаана билигин магистерскай темам Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн философскай лирикатын сүрүн матыыптара диэн буолар. Сөп бу үлэм туһунан кыратык сырдатан ааһыахпын баарабын. Ол иннинэ сылык туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Билигин даҕаны үлэбит бара турар, биһиги сотору-сотору көрсөбүт, ахтыһабыт, элбэх үлэни былаанныыбыт. Ол курдук оттон биир сүрүн чаҕылхай туохпут түмүгэ буолар бу инан турар халандар 2001 сыллаахха таһаарбыппыт. Бу хаартыскаҕа буллаҕына биһиги сылыктар олоробут, бу ортобутугар учууталбыт Ксенофонт Дмитриевич Нүһүлгэн олорор. Бу Аал Луук маска буллаҕына саха толкуйа диэн кинигеттен ылбыт бу сүрүн биһиги саха сиригэр аналлаах кэнчээриччиттарбытыгар аналлаах тыллары бэчээттээбиппит. Вот, оннотон Манныттан үлэм туһунан сырдатар буоллахпына, мин үс улахан статьяны суруйбутум. Ол курдук Белгород куоратка «Успехи гуманитарных наук» диэн научнай журналга Уткин «Мастер короткого стиха» диэн статья тахсыбыта бэчээттэммитэ. Ол курдук өссө араас научнай конференцияларга «Роль пословиц и поговорок философской лирики Ксенофонта Дмитриевича Уткина», «Нүһүлгэн анабыл хоһоонноро» диэн уонна үлэлэри суруйталаабытым. Оттон Ксенофонт Дмитриевич Уткин поэзиятын туһунан кып-кылгастык этэр буоллахпытына, кини аан бастакы хоһоону 1957 сыллаахха Совет былааҕа диэн Ньурба оройуонун Кыһыл сулус хаһыатыгар бэчээттээбит. Кини онно баара-суоҕа хүрбэккэ эрэ саастаах эбит. Бу кэмнэргэ оттон культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар кэмнэрэ театрдары, суруйааччылары кытары алтыһар, хаһыаттарга статьялары таһаарар, элбэхтик уһуйулла сылдьар кэм эбит. Онтон поэзияҕа кини аҕыс сыллартан эрэллээхтик киирбит. Тааҕааччыларга биллэн-көстөн барбыт кэмнэрэ хаһыаттарга бэчээттэммит, ото ол кэнниттэн утуу-субуу кини хоһооннорун кинигэлэрэ бэчээттэнэн барбыттар. Нүһүлгэн уопсайынан литератураҕа, поэзияҕа сүрүн ураты суола философияҕа уонна духовноска үлэлиир биир хайысхатынан буолар. Ксенофонт Дмитриевич поэзия сүрэҕиттэн үөскээн тахсар. Кини ол иһин чэпчэки баайы тыыннаах хоһооннордоох, холобур бу курдук ымыы буолан ыллыы сылдьыах, ыраах-чугас дайа көтүөх, күлэн оонньоон көҥүл туойан, күөххэ тахсан көҥүл сарсыах. Кини олус уйаҕас куттаах буолан, олоҕор көрсүбүт үөрүүлэрин, хомолтолорун, саҥаны билбитин-көрбүтүн хоһоон, поэма гынан суруйан иһэр эбит. Ол курдук кини хомойобун, Абхазия, эһээ буоллум, аҕа аймалҕана, тиһэх тиһилик, оннытын үлэлэригэр көстөр. Нүһүлгэн сэрии сылларын этинэн-хаанынан билбит оҕо буолан, сэрии темата кини өттүгэр эмиэ баар. Кэриэс диэн баллада триптих сэриигэ охтубут саха саллаатын сырдык кэриэһигэр диэн анабыллаах. Алгыс диэн балладаҕа саха саллаата аан дойду олоҕор сэриилээх сэриилэр суох буолуохтарын баҕатын кырыыһын тиэрдэр кэриэс тылын этэр аламаҕай алгыһынан түмүктүүр. Ксенофонт Дмитриевич олоҕун норуотун туһугар анаабыта. Кини сүрүн сыала-соруга норуот үйэлэр тухары муспут муудараһын дьоҥҥо тиэрдибит киһи диэн диирэ. Ол иһин кини хоһоонугар үксүн олох философиятын туһунан суруйбута. Хоһоонноро ааҕааччыны саха киһитэ, олох, анал, доҕор, төрөөбүт дойду, махтабыл, үлэ, үөрэх туһунан элбэҕи толкуйдатар. 50 тахса хоһоонноро ырыа буолан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр. Ол быыстарыгар хоровой уонна гимн буолбут ырыалар бааллар. Холобур, Оккоолайдаан оккоолай диэн ырыа, Субуллар суһуох, Ньургуһун ыһыаҕа, үчүгэй, үчүгэй. Сорох бу дьон ырыалары норуот ырыалара дии саныыллар. Онтон Ксенофонт Дмитриевич Уткин хоһоонугар суруллубут ырыалар эбит. Оттон онно саха иһигэр кини ырыа күнүн туруорсубут дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Нүһүлгэн поэзиятыгар кэлиҥҥи сылларга саҥа японскай хокку танка формаларга холоммута диэн ити Варвара Борисовна Окрутина биһиги бастырлаах учууталбыт эмиэ сырдатан ааста. Ол түмүгэр Сулумах сулустар, Саха толкуйа, Сүмэлээх сүтүк диэн хомуурунньукта бэчээттэммиттэрэ. Ксенофонт Дмитриевич поэзия туһунан биһиэхэ элбэхтик кэпсээбитэ. Поэзияны олох убаастыыр, олус сөбүлүүр, сүгүрүйэр, натахтыыр этэ. Хоһоон философиятын туһунан үөрэппитэ. Онно биһиэхэ маннык диир этэ. Поэзияны мээнэ аһыллыбат кини олох чараас иэйиини күүтэр. Ардыгар биир тылы хас да күн көрдүүбүн. Онтон булларбын, оо, дьоллонобун диирэ. Хоһоону дьон аахтын диэн суруйуллар. Ол иһин кини сүрүн тыына сырдык, үтүөҕэ сырдык ыҥырар буолуохтаах. Музаны сүрэххиттэн, дууһаҕыттан, саныыр санааҕыттан, өйгүттэн көтүтэн таһаарыҥ диэччи. Поэзия аттаах эбит, унаар күөххэ ыҥырда, поэзия тыыннаах эбит, симэх буолан тэтэрдэ диэн хоһоонугар даҕаны сурулла сылдьар. Ксенофонт Дмитриевич маны таһынан анабыл хоһоонноро олус элбэхтэр. Кини чугас дьонноругар, оҕолоругар, доҕотторугар, үөрэнээччилэригэр хоһоон айан бэлэхтиир, 30 бэйэтин санаатын тиэрдэр, бу үйэлээх өйдөбүнньүк буолар холобур. Маннык сорох эрэ хоһооннор кинигэлэр киирбитэ. Ксенофонт Дмитриевич Уткин Юрген бөдөҥ учуонай, кыраайы үөрэтээччи, бөлүһүөк, олоҕун норуотун туһугар анаабыта. Кини сүрүн сыала-соруга норуот үйэлэр тухары муспут муудараһын дьоҥҥо тиэрдибит киһи диирэ диэн эттим дии. Ксенофонт Дмитриевич суруйан, үөрэтэн, такайан, ыйан-кэрдэн, сүбэлээн-амалаан, кэпсээн, ипсээн хаалларбыта үтүмэн үгүс. Кини ис хоһоонноох, таһыччы талааһыннаах, тылбыт-өспүт, иэйиибит, итэҕэлбит, сиэрбит-туоммут, өйбүт-санаабыт, билиибит, көрүүбүт, майгыбыт-сигилибит, айылҕабыт сайдарын киллэр, сайдыытыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн. Ксенофонт Дмитриевич Сылык диэн философскай куруһуога мин уонча сыл уһуйуллубуппуттан киэн туттабын, олоҕум тухары киэн туттуом. Кини үөрэҕин сүрэхпитигэр, быарбытыгар, өйбүтүгэр-санаабытыгар иҥэрэн илдьэ сылдьыахпыт. Учууталбытыгар махталбыт муҥура суох. Кини туһунан саҥаттан саҥаны арыйан, үлэтигэр сүгүрүйэн, үөрэҕин утумнаан биһиги үөрэнээччилэрэ кини аатын үйэтитэ сылдьыахпытын баҕарабыт. Ксенофонт Дмитриев суруйааччы быһыытынан псевдонима Нүһүлгэн диэн. Бу, бу туһунан эмиэ араас тылларга бу педагогическая практика буолбута манна была Ксенофонт Дмитриевич айар үлэтэ диэммин хас даҕаны лекцияны студеннарга аахпытым бу туһунан барыларыгар кэпсиибин нүһүлгэн диэн хаһан да бараммат ис иһиттэн оргуйан тахса турар уохтанан имиҥэриэн долгун бөҕөнү кэнниттэн батыһыннарар кытыл буомун тоҕо силэйэн өрүү үөһээ талаһар муора дьалкыыра буолар диэн суолталаах муора балкыыра үйэттэн үйэ тухары кэлэ-кэлэ хаһар чуумпурар, күүһүрэр, хаһан да сүтэн биэрбэт. Бу курдук Нүһүлгэн бэчээттэммэтэх айымньылара үлэлэрэ өссө да элбэхтэр, саҥаттан саҥа арыллан иһиэ, бэйэтин бириэмэтигэр тахсыахтара диэн эрэнэбит. Кини аата үйэттэн үйэлэргэ ааттана турдун диэн туох бүтэһик тылбын этэбин, болҕомтоҕо тиһин махтанабын. Кылгастык. Спасибо. Еще есть желание? Если нет, тогда я, разрешите поблагодарить всех. всех Можно? Да. Үтүө күнүнэн мин Ефимова Валерия Николаевна Ефимова диэн буолабын. Бу Уткин аатынан научнай библиотека Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет Уткин аатынан научнай библиотекатын салайабын сүрбэ аһыллаахтан. Бу Уткин үлэлэрин Иһиллэр да? Иһиллэр. Үйэтитиигэ, хомуйууга үлэ салҕанар уонна мероприятиелар ыытыллаллар. Биһиэхэ сылын ахсын Ксенофонт Дмитриевич төрөөбүт күнүгэ күнүн көрсүү көрсө уонна даҕаны сыл сыл устатыгар биһиэхэ мероприятиелар ыытыллаллар. Ону билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Демонстрацию экрана можно, да, включить? Ага. Да. Угу. Холбонно дии? Холбонно, да? Да. Ага. Бу Ярославскай аатынан музей музейы кытары тэҥҥэ холбуу биһи выставка экспозиция диэн тэрийэн турабыт. Уонна бу Ксенофонт Дмитриевич айар үлэтин, олоҕун туһунан кэпсиир выставка экспозиция тэриллибитэ. Ону таһынан биһиэхэ биһиги университеппытыгар научнай практическай устудьуоннарга уонна бу сотрудниктарга, преподавателлэргэ научнай практическай конференция сылын аайы тэриллэр. Быйыл былаана кулун тутар Ону таһынан бу биһиги научнай библиотекабыт иһинэн книги из личной библиотеки профессора Уткина диэн уонна интеллектуальное наследие Ксенофонта Дмитриевича Уткина диэн бу выставка тэриллэн үлэлиир сыл устатыгар. Уонна биһиэхэ библиотекатын, личнэй библиотекатын кинигэлэрин таһынан биһиэхэ кини тус бэйэтэ тутта сылдьыбыт маллара, саллара уонна бу бартыбыала ачыкыта харалла сылдьаллар. Ону таһынан видео кини олоҕун, үлэтин сырдатар видео материаллар биһиэхэ бааллар, хараллаһаталлар. Ону таһынан биһи университеппытыгар научнай практическай конференция ыытыллар. Ол конференция түмүгүнэн былырыын сборник материалов научно-практической конференции электроннай вариана таххыбытын туһунан иһитиннэрэбит. Быйыл кулун тутар 18 күнүгэр биһиги төгүрүк остуол ыытаары былаанныыбыт. Онно бу түгэннэн туһанан биһи төгүрүк остуолбутугар быйыл кыттыыны ылыаххыт диэн эрэнэбит. Биһиги электроннай библиотекабытыгар эбэтэр телефоҥҥутугар эрийэн кэлэн пожалуйста билсэн кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Уонна түгэнинэн туһанан бу Ойуунускай аатынан литературнай музей үлэһиттэригэр, салалтатыгар бу маннык дириҥ ис хоһоонноох тэрээһин тэриллибитигэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Биһиги кини үлэтин үөрэтэрбитигэр, оҕолорго, студеннарбытыгар тиэрдэрбитигэр төһүү күүс, көмө буоларын буоларыгар махтанабыт. Спасибо большое. Есть еще желающие? Если нет, то разрешите поблагодарить всех участников нашего мероприятия и пожелать вам здоровья, благополучия. Пусть великая труды ученого, музееведа, поэта будут нам примером. И мы благословляем вас согласно народной мудрости. И как он сказал в одном из своих трудов, быть человеком значит стать человеком, преодоление трудностей и жить по законам добра в обустройстве мира. Спасибо вам большое, благодарим за внимание. Наша конференция окончена.